Hello, hello, ladies and gentlemen. Malɛ gua̱a̱n ti thi̱n, thiaŋ kɛ run waŋ. Dee jiöni ji̱, tɛɛdi ya bak mal kɛ ya thiaŋ mal. Thaban gɔ̱a̱n ta̱k thi̱n tämɛ. Ɛ thaa bädäk mɛ te 26 minute. You know, PM. So kɛn ni cop gua̱a̱n an bakɔ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Wä da tɔ̱ɔ̱c bä. La guic raan ɛn ɣöö jɛn ɛ Saturday run ɛn ɛmɛ ram ma la wä guic ɛn ɣöö bɛ wä lät run kɛ Saturday. Ɛnɔ. A thaban tɛkɛ gua̱a̱th mi tɔl mi ba bɛ cuɔp ni jɛ. Ɛnɔ. Kä guic ɛn ɣöö bä cä jɛ la go̱r ɛn ɣöö bä ŋɔaani bä kɛ la kua̱r repeat. Thaban nɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ma ci ruac jɔɔdɛ ci bi repeat. Duundɛ gua̱a̱th nan kin yɛ cuɔp thi̱n. Bi ɛ cuɔp gua̱a̱dɛ mi nan bi ɛ cuɔp gua̱a̱dɛ. Ɛnɔ. Ruac yɛ cä lɔr, thaban, special, ruac yɛ kɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Mëë cä ruac kɛ duŋ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Thaban, kɔn gua̱th ti kɔn in yan wä thi̱n kɔn ji̱ lɛrä. Special bɛ diat ca bi lɔrä kɔn bä mä thaban duɔ̱ɔ̱r mä tɛkɛ bäp kä tɛkɛ nɛy te wi̱i̱ yɔ̱a̱c thi̱n kä la wä cikɛ cup thi̱n. La gäyä. Special bɛ diat kɔn in ti kɔn in la wä, cɔra rɔɔdɛ jɛn ɛ wur mä da̱k wä dhɔr in cɔal gɛ dɔk kä lɛr. Kä tɛɛr raar. Ɛn mëëdan cɛ ruac kɛ duŋ wur mi cɔal kɛ Gatke Tap. Mëë cä ruac thi̱n, ci ram mi cieŋ liŋ, cɛ mi nan latdä cɛ liŋ. Kä ci ram mi cieŋ liŋ cɛ mi nan mi latdä. Mi ken ɛ liŋ. Jiöni ji̱, thaban wec nan cɔal kɛ lɛr in tämɛ. Thaban ɛn wur mɛ, ma la lat rɔɔdä na nä gɔaa nu ɛn ŋa. Dap kɛ ɣän guic inan. A thaban wecdan inan ni tämɛ wee la̱t inan tɛk tɛk thi̱n in tämɛ. Tɛ ram dee rɔɔd wä jiɛn a kueer. Ni wi̱i̱ kueer imɔ ni wi̱i̱ kueer. Ma la kualɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa ni ɣän la bä wur ma la ɣöö ta̱kɛ way forward. Kä mi cɔal kɛ humanity ni ɣöö any human wherever ma la ɣöö ma cɛ cieŋ thi̱n. Ba consider la human. Thaban nɛ nɔmɔ tɛkɛ ma genetic kä politic dä. Kä wɛy nan guɔ̱ɔ̱r ni wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wen kä wɛy ri mɔ wɛy dä ɣän ŋa̱c ni ciëŋ a kɔn gua̱a̱r. Ko gaat dhɔr, gaat in ca, gaat ti kɔn ya kulɛ dap wi̱c kɛn kɛ mi yi̱ bä raar ni ba wee ba depend kɛn kɔn diaal ba kɛ bä raar la gaat wec. Thaban ɛn ŋa̱c ni ciëŋ a kɔn gua̱a̱r. I don't think ni wee cäŋ wec na ni a dee na jiö cä ni I will be ram kɛl ma la wee te gɔl yɛn kɛn a gua̱n. A bɛ rɔɔdɛ promise kɛ duŋ wec. Dhɔr a kɔn a gua̱a̱r ɛn jɛ ni ŋa̱c ni jɛ. Ɛnɔ. Thaban mi gaat wec ti kɔn ni la wee kuɛ wee kuɛ lɛ nyuak kɛl mi yi bä raar bia dir mi yɔal kɛ recommendation dun yɛn diaal bia jɛ mar. Ɛn mëëdan ɛ cä ruac kɛ tɛkɛ mi yɛ loyɛ Gatke Tap. Kä mi loyɛ Gatke Tap. Thaban, special bɛ diat, kɔn ni dap kɔn dhɔr yɔal kɛ lɛr. Gar kɔn lɛn lɛ car kɛ car mɔ la wä mɔ vision mɔ bär ci mɔ vision mɔ ciɛ ciɛ. Thaban vision ɛ wä bärɛ kä bi rɔɔdu ma thi̱n. Ɛ jɛn wec ɛ dan ɛ ya car jɛ wur ɛ dan ɛ ya dap gɔlan. Kä ci rɔɔdɛ wä jakä wunɛ ni diaal ɛn walɛ. Ba wä lath ni kä under house arrest ɛ wur mi yualɛ Kiir mi cal kɛ Riek Machar. Ɛnɔ, Riek Machar claim ni mi nan kuɛ claim. Ɛ claim Nuɔri kä ɣöö ca Nuɔri ca kɛ näk kɛ December 15 ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Mi cup ɛn gua̱n ti kɔn. Cɛ cup kɛ kärɛm ti a kɔmi dɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr kɛ dɔk. Cupɛ ni ɣöö ɛn wec Nuɔri mi tekɛ kärɛm ti a kɔmi dɛ wur mi cɔal kɛ Kiir against community mi cɔal kɛ community Nuɔri. Kɛn kɔn cup wur mi cɔal kɛ Riek Machar cup kä thi̱n. Ɛn min ba raar kɛ ji̱n Gatke. Gatke ji̱n mi la bi raar. Mi la bi raar. Mi bi raar kɛ politic. Kɛ bi raar kɛ ɣöö tekɛ history mi bi lar. Kɛ bi raar kɛ community kɛn da̱ŋ ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ different. Mi bi raar la supporter Gat Macar bä, thaban ɛn tɔ diaal kɛ different. Ɛn mi bakɛ ba bɛ direct ni dirɛ mi yɔl kɛ duuni mëë dan mi cä la̱r yɛ. Kä tɛ nɛy dan tämɛ la wee ca liŋ kɛn. Tɛkɛ ma len ɛ nɛni bɛ raar ɛ mi raan mi yɛ duuni lar. Ɛ dee päl ɛ lat ɛ ɛn inan ɛ päl thäpɛ. Thaban päl thäpɛ ca jɛ bi a law ŋa wä luuni wee bi raan bɛ päl thäpɛ bɛ lar. Kä bi bɛ raar. Pil yɛ nyɛ bi na bi jiö cɛ gar kɛ ɣä jɛ lat mi na ni der lar. Ɛ bini. Thaban mi la bi na thin. Ɛmɛ gɔaa. Mɛ bä tëëk ni yɛ, yɛn ni kɔn in la wee kui̱c rɔ. Thaban mɔ la bi raan thin ɔ. Ɛ ŋak ni yɛ lar ɛmɛ gɔaa. Thaban mɛ jiääk. Ci na la bi thin. Ɛ case mɛ bä dueeni kɔn kä diɛr mi yɔal kɛ media la wee mɛ ta̱n kɛ media. Mɔ la bek na raan thin la wee, bɛ na bɛ kä jakä wee bɛ lɔcdiɛn bɛ lo̱. Jiääk cɛ gɔaa. Liŋ ni gɔaa rɛy tëkädu. Ɛn lueek ni ram inan in bek raar bi na bi jiö yɛ raan ɛmɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ yɛ lar. Ɛ yɛ jɛ pal kɛ jɛ. Now, nan kinyɛ jiec mɛ yɛ mɛ jiɛ mɛ yɛ lar. Bi raan bɛ raar bɛ ŋä jiö kinyɛ ni lar yɛ gɔaa. Mi bi lueek ni yɛ yɛn dɔk ti kɔn in lo̱w bɛ raar raar. Ɛ yɛ mɛ raan mɛ jiɛ mɛ yɛ lar ɛ yɛ jɛn a pal. No, thɛ ram pal kɛ jɛ. Ɛn kiir ɛn tämɛ wee yɛ kɔn näk kɛ December 15. Ɛ jɛn ya pal jɛ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn li̱w nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛ ciötdɛ. Ɛn la jiɔ yɛ ji̱n mɛ, if you are not smart. Ji̱n ŋi̱th ju go̱o̱r ɛn ɣöö bi ɛ car ɛn ɣöö, are you smart or not? Case dämɛ la lar yɛn gat wuluk na gɔaa la jiɔ ji̱ if you are not smart. Cu ja ji̱n ɛ case ti kɔn in la ɣöö mi ji̱ la smart ɛ ji̱n ɛ case ti kɔn in la ɣöö. Ɛ kɛ pal kɛ jakɛ pal. Case nan te Riek Machar thi̱n te mɛ ji̱ Riek Machar ɛ cop ni kä ɣöö bɛ te kä under house arrest. A case of smart people. Mä kɛn mɛ bä lueeni kɔn gɔlan, special bɛ dhiat gɔlan kɔn in yual ɛ dɔk. Special bɛ dhiat gɔl kɔn in kɔn tanɛ lɛrä. Cu ja bi raan bi ɛ bɛ jiö, ɛ ji̱n ɛ raan mä yɛ mä jiö mä yɛ lɔr. Riek Machar, cɛ lar ni ɣöö Kiir cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ nä kɛ December 15. Kän Riek Machar ca yɛ dee mɛ päl. At least ca community ni dee kɔn ya nuɔri näk kɛ December 15, 2013. And then bi yiey kä bi kulɛ ben piny. Ji̱n mi ci la smart enough, you need to exit kä politic in te na thin. Taban politic ɛ bɛ go̱o̱rɛ ni bi ro̱ŋ thi̱n bi kulɛ wä thi̱n. Mi ken ro̱ŋ thi̱n ɛ la ɣöö lat ni nyin wec, nyin wec cakɛ lat kɛ nyin politikä. Thaban ti diaal inööŋ kɔn ruaacni ti gɔlan kɔn dɔk ti kɛ nyin politikä. Cikɛ nyin cieŋ. Ɛn kinyɛ ji̱ nyɛ mɛ I don't even mind nyin ɣöö ci cieŋdun ni tɛɛ ŋu mi te thi̱n. It doesn't matter teni jiök thi̱n kɛ teni dier mi yual kɛ dɛl thi̱n kɛ teni yaŋ thi̱n. Politik ɛmɛ cuɔpä thi̱n ni kɛ ɣöö mëë ya nuɔ̱ɔ̱ri mëë ya kɛ nä ɛ wur mi yɔal kɛ Kiir. Kä yiëë Kiir yiëë stem dɔ̱ŋ yiëë wä kuany ɛn ɣöö bɛ Riek Machar bɛ wä abuse. Ɛ jɛn gua̱a̱th cuɔpä thi̱n kä politik. So mi la bi dɔa, mi la bi nyal, kɛ la bi wur, you need to ji̱n. Mi ti kɛ clarification bi lar. Ɛ la thuɔ̱k lat ni jɛ. Cu ja̱ bi na jiö yɛ mi nani lat ni jiö ti kɔn lat nɛŋ ni dir mi yɔl kɛ. Ɛ ya̱ mi yɛ ben wi̱c kac ɛ bikɛ gueek. Ɛ kɛn ɛ ba pal kɛ. Ɛn kinyɛ jiö nyany never even leave anything to anybody. Ta̱kɛ promise mi la wä tekä diɛr mi yɔal kɛ on earth. La jiö ji̱ if you behave like a dog, and then I will act like a dog. You behave, ji̱n ci behave, but bä kulɛ act, action in an in kulɛ naŋ like a dog. Ɛ jɛn bä kulɛ tiŋ ni jɛ. 'Cause you behave like a dog. So liŋɛ nä gɔaa ni yɛn ɔ jɛ cuth ni ŋi̱thdun nä gɔaa. If you behave like a dog, ɛn bä you act. Thaban raan la wi̱i̱ tek ni action. Nɛ action ja̱a̱n in tämɛ nɛ kua adapt ti dee gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Ɛn ɣöö ja̱ŋ bɛ la nuɔ̱ɔ̱ri in ɣöö mëë näk ɛn na kɛ December 15. Thaban nɛ action mɛ a naŋ a ja̱ŋ. Ciɛ behavior mɛ ya naŋ gaat nuɔrɛ thaban ɛ action mɛ ya naŋ a jaŋ ni wä bɛ lar against community dan. And then ci gaat nuɔrɛ yio̱w wee okay action mɛ mɛ yɛ naŋ. And then we have to find it out ɛn ɣöö action mi naŋ ni jɛ ja̱ŋ. Naŋ jɛ tɛɛ mi jiääk mi yakɔ lärä jɛ. No. Okay, yakɔ lärä mi jiääk kä jɛ nɛ ni jiääk ni lärä kɔ bɛ action bɛ nyɔn ni no̱ŋ ni rɛydɛ. Thaban ti tɔ̱ kɛ two thing ti yi commit kɛ kɛ rɛm da̱rɛ wä ti yi commit kɛ da̱rɛ wä kɛl. Ɛn bapɛ jiöönä yɛ yɛn nyiri kɔn tɔ nyiee dɔk. Ji̱n mi yi bä raar liŋ mi nan latdi. Mi yi bä raar liŋ mi latdi. Mi kini mi latdi mi kini yɛ liŋ. Cu ja bi ɛ raar. Mi bä la̱r kɔn kä community dan dhɔr in cual kɛ dɔk. Mi latdi mi kini yɛ liŋ cu ja bi ɛ raar. Thaban game of smart people kɛnɛ game of nɛy ti kɔn ya käp ni kɛ frustration kɛ go̱o̱l. Liŋɛ nɛ gɔaa word la̱r ji̱ mɛ. Game of nɛy ti kɔn ya raan käp ɛ frustration kɛnɛ game of smart people kɛ go̱o̱l. Kɔn ɛn ja̱ŋ tämɛ ɣöö ɛ kɛn cikɛ pɛn wi̱i̱ nyan ki̱i̱r kä wur in yual ɛ riɔm a cär. Ɛ jɛ nan nɛn in tämɛ ca mi cual kɛ United States in tämɛ. Ca wee ɛn diɛr mi yual kɛ go̱o̱l ma̱a̱ny in an tekɛ diɛr mi yual kɛ South Sudan ba United States ba allow in. Ca kä nyɔn ɛ question bä gat ti kɔn tɔ very smart. Ɛn diɛr mi yual kɛ ja̱ŋ mëë kua allow na Russia kɛn. Kä thaban game in an tiathin yɛ nyin wärä. Ji̱n play. Thaban mi bi la nyan wärä make sure that you lie smart enough. Mi bä la̱r yɛ ji̱n mi yi la nyan nuɔrä cu ja bi no̱o̱ŋ ni experience cieŋ nuɔrä. Make sure that ni ci la smart enough. Ɛ tɛmɛ mi yiëë bɛ jiɛn tämɛ ɛn diɛr mi yual kɛ commitment kɛ rɛm inan kua commit ɛ ja̱a̱ŋ tämɛ. Thaban nɛn commitment inan kua min kua commit ɛ kɛn. Mëëdan ca kä jiö wut ɛmɛ thilɛ mɛ jiääk mɛ yɛ commit. Thaban nɛy ti kɔn la go̱o̱r kä jɛn ɣöö Riek Machar ba kum. Kä ba approve kɛn. Ɛ jɛn United States of America nan ti nathin. Ja̱ŋ la guɛc kɛ jɛn ɣöö United States of America mä yɛ mat ɛ kɛ. They can do anything mi dee lär Riek Machar kɛn. Thaban ja̱ŋ they play wrong game. Ko wrong game inan kua play ɛ kɛn ɛ gat mä does not even have a wrong game. Thilɛ tet kä clean man. Ɛ man mä te clean. But ɛ kɛn, they try to kɛn ba drag into dir mi jal kɛ dirty clean and kɛ wei nan in dhɔr mi jal kɛ South Sudan tämɛ. Maralɛ mi naŋ ɛ thi̱n ɛ wur jäŋä. Wur jäŋä deri ŋa̱c yɛn ɣöö dhɔr in yual kɛ Junub. Wur jäŋä cɛ rɔɔdɛ commit. Näkä jɛ lam tëë kuanɛ Junub kuanɛ yɛ lɛ go̱r kɛ. Ɛ kɛn yɛ wä associate kɛ kɛ. Thaban biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö game nan kua play smart kid kä community nuɔrä ɛ game dɔ̱ŋ. Nä jɛ lam bɛ kuanɛ deri mi yual kɛ ɛ Junub kuanɛ yɛ lɛ go̱r kɛ kɛ. Ɛ jɛn cɛ wä associate kɛ kɛ. Ɛ la ɣöö cɛ wä la raandiɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thaban yɛ nyin nuɔrä game inan in wä gaat nuɔrä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ɛ dirty game. Thaban game inan wa thi̱n bä kɛ wur mi yual ɛ gɛr kɛ tap kɔn in kɔn in dap kɛ kä dɔk ɛ dirty game. Ɛ dirty game kɛ wä gɛr kɛ tap kui̱ in kɔn dap ɛ dhɔr in yual kɛ dɔk. Jɛn ŋäc ɛn rɔɔdɛ. Thaban ji̱ raan mi wi̱i̱ ŋa̱cni rɔɔdu ɛ kui̱ gat ti kɔn in dap kɛ wi̱c. Thaban ɛn yɛn ɔ riɛk mi dɔ̱ŋ. Mi kin yɛ liŋ nä gɔaa gat kek tap ti kɔn kɛ pälɛ. Thaban ti kɔn wɛ thi̱n. Ɛ wɛ nä kä ɣöö ci jɛn ɛ tuaari diaal. Ɛ ba kɛ wä nyɔɔr ya play. Ɛn inan ɛ game kua play yɛ wrong human. Thaban nyin culture ɛ. Ca kɛ adapted ɛna. Ca kɛ liŋ ɛna. Mä liŋ ni gɔaa, thaban ti kɔn wä gat kek tap wä thi̱n. Thaban wen ji̱n mä la ɣöö ti kä out of your mind. Ti kä out of ɣöö ji̱n bi na bi kɛ nööŋ together. La wi̱i̱ kä tääl la ɣöö ci dee wä thi̱n as a human. Kä thaban ɛn ti kɔn in la ɣöö wä gat kɛ wee thi̱n. Thaban tɛ te la ɣöö dhɔran dhɔr in cɔal kɛ dɔk canɛ dan a prove wrong kɛ kɛ. Kɛ ɣöö can dan a prove wrong kɛ kɛ. Tɛkɛ nɛy ti guɛc kɛ jɛn ɣöö if we are prove each an individual wrong kɛ kɛ. Go̱r ni kɛ ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ let them go. Thaban ɛn inan in ca bi let go. Ɛ jɛn do̱nydan ɛ dan ɛ do̱ny kɛ kɔn. Ɛ jɛn rɛwdan ɛ dan ɛ runy kɛ kɔn. Thaban ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ni kɔn in la ɣöö la go̱r an ɣöö jɛn ɛ bɛ tamdɛ bɛ spend thi̱n. Ɛn ɣöö rɛw la rɛw kɛ kɔn. Do̱ny la do̱ny kɛ kɔn. Kɛn ti kɔn la jiö na lä kɔn yoc a palɛ kɛ. Thaban mi tɛkɛ te la ɣöö tɛkɛ te ya ŋak ya juɛr kɛn. Ti tɔ̱ la go̱r kɛ jɛn ɣöö mi go̱r kɛ jɛn ɣöö bi na wä forward kɛ unity, kɛ prosperity, kɛ dignity, la go̱r kɛ kɛn ɣöö cakɛ bi repeat. But kɛn ni kɔn i̱ gɛr kɛ tap la ɣöö wɛ tamdɛ wɛ jɛ wɛ spend kɛ kɛ ɛn ɣöö ba kɛ luɔc jɔk. So te yien tɔ ya go̱r a human being. Human being mi yɛ jiɛ men a ram mi buur in tämɛ. La ŋäcɛ nɛ ri̱ni diɛn nan la wä ba nyal ba tetdɛ käp bɛ rɔ ri̱ni di. Thaban ci na wä kä tëë kɔn ɛ ya la̱t kɛn. Min ja go̱r ba prove kɛn ɛn ɣöö ri̱n mëëdan la ri̱n nyikiɛn kɛ rɔ̱diɛn duthdiɛn thaban ɛn nan ɛ do̱ny. La go̱r kɛ jɛn ɣöö ba tetdu ba käp ni kɛ nyɛn ka̱p ëëdan. Yan ci na bi wä kä ti kɔn in la ɣöö te does not even make sense. Ɣän yɛn i̱ ti kɔn in la ɣöö bek raar raar ɣän cä i̱ jiö. Thaban dak ɣöö ɣän ɛ la go̱o̱ri jɛn ɣöö min an in la ɣöö min ti ciëndan. It doesn't matter. Jɛn ɛ la ɣöö kä kɔn cɛ gɔaa kɛ kɔn. Kä ram mi go̱o̱r li̱eŋdɛ bä go̱o̱r ni li̱eŋdɛ ni ɣöö cɛ nan bi wä jal kɛ jɛ. Ɛnɔ. Dhɔran in tämɛ ni ɣöö bɛ cum ni kɛ ɣöö tɛkɛ cië mo̱o̱r kɛ cië ba puɔ̱ɔ̱k kɛ jalu kɛ dir mi yɔl kɛ gak kuayɛ kɛ bɛɛk. Bɛ kä gat kɛ tap. History mi nan kɛn lidɛ kɛ reality mi wä na kä reality bɛ gat kɛ tap. Kɛnɛ gat ma na raan lil Gatluak. Kä min go̱o̱r kɛ thi̱n in nan ɛŋu? Min kukɛ go̱o̱r thi̱n, the main point in go̱o̱r kɛ thi̱n ɛŋu? Thaban jiɔni yɛ yɛn nɛy ti kɔn in la wu te jäl kɛɛl ɛ gat kɛ tap, gat kɛ tap lueecɛ jɛ. Thaban gat kɛ tap tɛ ma kenɛ liŋ, ma kenɛ liŋ naŋ gɔaa rɛydɛ la wu lɔcdɛ. Ɛ la raan ciɛ ɣöö cän lat ɛ tɛk ma dee ma la wu dee abuse kɛ jɛ tɛ ma kenɛ liŋ. Thaban gat kɛ tap jɛ kɔn liŋ ni ɣöö jɛn. Ni kɛ ɛn jɛn do̱ny bo̱o̱l inan in la lɛl kɛ ŋuɛ̈tni. Jɛ ku wä kä mac ciëëcni. Jɛ ku wä ni kɛ ɛn jɛn kɛn ti kɔn kɛ to̱ŋ ti kɔn la dua̱ckɛ. Dua̱ckɛ wuni bä tiɛw kɛn diaal. Ɛ jɛ wä kä rääw inan in mɔ, rääw inan in dɔany kɛ dhɔr in cual kɛ lɛr mi mɔ kɛl mɔ la wä la jiɔ yɛ yɛn gat kɛ tap ɛ jɛ lueek rɔɔdɛ. Thaban inan in rääw inan in rääw kɛ na dhɔr in cual kɛ lɛr. Ɛ jɛ rääw inan in rääw kɛ na rɛy jagɛy. Ɛ jɛ rääw inan in rääw kɛ na kä Mayɛndit. Ɛ jɛn the same rääw inan in rääw kɛ na dhɔr mi cual kɛ Nyuɔ̱ŋ. Thaban rääw ɛn jɛn bi kɔn differentiate kɛ ji̱ bä tiɛw tin kɔŋ. Thaban mi yi wä gɔlan mä la wä ca bi kur kä guɛy jɛ kuɛy ɛ rääwdiɛn. Mi wi̱i̱ wä kä lee kɛnɛ ji̱ käny kɛ bul. Biɛ wä jiɛ la wä mɛŋ kɛ jɛ kɛ miŋ mä la wä ŋa̱cnɛ bä kɔn ji̱ bä tiɛw. But mi wi̱i̱ wä kä activity ni gatni tin tɔ gaat ti kulɛ gaat ti kɔn ya dap kä bä tiɛw. Ɛn do̱ny bo̱o̱l inan, ɛn mac ciɛ inan, ɛn diɛt yɔal kɛ ɛ do̱ny, diɛt mi yɔal kɛ ɛ do̱ny, ɛ do̱ny kɛ diɛt mi yɔal kɛ ɛ tuac inan. Kɛ anything. Ɛ bä tiw kɛ ɛn lidɛ. Wɛ yɛ rɛy Mayɔm. Ɛn ɛ cɔal kɛ bul thorɔ. Thilɛ thok duël mi dee mëë la̱rä jɛn cɛ originate kä jɛ thok duël an kɔn ji̱ bä tiɛw. Kä thaban ɣöö bi na wä kɛ dier mi yual kɛ different rɛw. Thaban mi yan ɛ ŋa̱cnɛ Jikäny ti te Jikäny kɔn kä Bentiu. Cuarɛ kɛ Jikäny. Ɛ ciɛk. But kɛn ca diɛn cɔl kɛ, ca diɛn cɔl yikɛ ji̱ Bentiu. Kɛn cɔl rɔ diɛn kɛ Jikäny kä Bentiu. Thaban nɛ kɛl mɛ la wä bi ŋa̱c bi la̱th ni wi̱i̱du ni gɔaa. Jikäny kɔn in ti dhɔran kä Bentiu. Bentiu nan ca dee mi violate kɛn. Ɛ right dɛ. Kä ca dee mi jakä wä ba abuse kɛn. Kɛn kɛ Jikäny kä Bentiu. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi la ɣöö mi deri na jiö yɛ kɛn Jikäny nikä. Thaban tɛ kɛl mi la ɣöö bi respect. Bi respect kɛ gua̱a̱th nan ci raan la ɣöö cɛ originate thi̱n. Kɛn jɛ name mɔ. Thaban name. Tɛkɛ gaat tɛ la ɣöö mëëdan yɛn a kulɛ jiö dhɔr mi cual kɛ dɔk. Ɛ lɛn. Thaban ɛn lɛn mɔ la wec wä repair thi̱n ɔ. Mɛ bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa bi liŋ nɛ gɔaa. Tɛ gaat tɛ bä tɛ, they know what they ŋa̱ckɛ mi la̱r kɛ kɛn kä communicate ni jiɛ kɛn. Thaban ɛn lɛn mɛ ya i̱ dap thi̱n. Lɛn mɛ ya i̱ dap, thaban dap kɛn ji̱ thi̱n. Is a land. Right? Ɛ jɛn biɛ kulɛ lar nu ɛn ɛ dap ɛ kä dɔk. Mä bi ŋa̱cnɛ gɔaa. Thaban land connection dɛ kɛ human. Without ɣöö ji̱n ti thi̱n. Thaban ɛ approval mëëdan ɛ ca la̱th thi̱n jɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ dɔk, ɛ cɔal jɛ dɔk. Ɛn dɔk ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti te thi̱n. Thaban without ɣöö dɔk ɛ tɛkɛ nɛy te thi̱n. Ca dee cɔl ɛ dɔk. Thaban dɔk ɛ land. Ɛn land ɣöö mi ya i̱ dap thi̱n. Lazim bi ɛ kɛɛr a ɣɔt ɛn ɣöö dap ɛ ji̱ kä dɔk. Mä mɔ kɛn kɛn bi liŋ nɛ gɔaa kä mɔ cɔal kɛ dɔk. Dɔk ɛ land. Nɛ bɛ yi ben cu ja bi frustrate ɛ tɛkɛ kinyɛ jiec mɛ la ɣöö ɛ tɛkɛ mɛ go̱o̱rɛ bɛ woc dɔk ɛ land. Thaban human inan ya kulɛ dap thi̱n. Bɛ kulɛ kɛɛr a ɣɔt ɛn ɣöö dap ɛ kä dɔk. Cä nɛ minɛ human ti kɔn ya dap kä US in tämɛ. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä la ran in ɣöö dap kä US. Mä la ɣöö tɛkɛ nɛy ti ci comment kä ruac ëëdan ɛ lar ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔk ɛ land kä human. No. What make you to be a human ɣöö ya i̱ dap thi̱n? Mi dap kɛ ji̱ rɛy buli deri bä cieŋ ni kɛn dɔɔnan, but it does not, cɛ i̱ dee jakä ɣöö ji̱ la human. Mɔ kɛn kɛl mɔ bä bi jiö yi study du bi ɛ go̱o̱r ɛn gɔaa. Dee i̱ wä dap ni rɛy buli dee bä cieŋ kɛn dɔk. Will never even dɔk cɛ i̱ bi jakä ɣöö bɛ i̱ delete not to be a human. Wi̱ni mi rɛy buli ba wä lar ŋa̱c yɛ wä na dɔk. Rɛy buli thöödiɛn bi bɛ raar ɛ nyiŋu ya kuɛn dɔk. Thaban mä nyal mä ya kuɛn ba wee ya kuɛn dɔk. Thaban dɔk ya kuɛn thi̱n ɛ lɛn. Mɔ kɛn kɛl mä case mä la wä go̱o̱r jɛn wä bi liŋ nɛ gɔaa, thaban la go̱o̱r jɛn wä bɛ explain wi̱i̱du bi liŋ nɛ gɔaa. Mä ca wee nyaŋu jɛn, ɛ ca nyaŋu ya kuɛn dɔk. Thaban ɛn ni ya kuɛn thi̱n ɛ lɛn. It's not even you ji̱n human nan kulɛ cieŋ thi̱n. Dɔk puɔ̱nydɛ mɔ bä la̱r yɛ kä bä repeat nɛ gɔaa dɔk ɛ lɛn. Human i̱ cieŋ thi̱n min kucɛ lɛ nyuuth ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ dɔk ɛ ɣöö jɛn ɛ dap kɛ yɛ ŋuɔnɔ. Thaban mi dap kɛ ji̱ Bentiu ba lar dap kɛ ji̱ Bentiu. So ɛn ɛ kɔn jiö ɛn ɣöö dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛ lɛn, no matter what. No matter where inan bi ɛ naŋ ni jɛ. Mä bä la̱r yi̱n ɛ gɔaa bi cu wi̱i̱du ni gɔaa thaban explanation dä la go̱o̱ri jɛ ni bɛ naŋ kɛ wee nan bi ɛ kulɛ liŋ kɛ jɛ. Thaban dhɔr in yɔal kɛ dɔk ɛ lɛn. No matter wee in bi ɛ la̱r jɛ. Ni nyam mi janɛ kuɛn ba wee ca kuɛn ɛ dɔk. So dɔk ɛ lɛn. Kɛ ɣöö lɛn, go̱o̱rɛ ni ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni nan ɛn lɛn nan ti thi̱n. Any human being on earth derɛ te thi̱n. Ɛ jɛn biɛ kulɛ liŋ ɛn ɣöö kä pilan jani kɛ ba wee jɛn kä dɔk. Thaban pilan mi yɛn ɔ derɛ consider jɛn ɛ dɔa. Ɛn jiön kɔn special bɛ dhiat. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cu jaban an abuse. Ɛn kinyɛ jieny täämɛ wä rɛy lɔkä. Mi la nɛɛni ni ɣöö ci jɛn ɛ mun lɔ kɛnɛ mɛ. Thaban cɔal kɛ jɛ mun lɔ kɛnɛ mɛ. So mi yɛ jiɛn mun lɔkä mi nan ni doesn't matter ɛ wuröör kɛ ŋu. Ba cɔl i̱ mun lɔkä. Thaban ni ri kɔn te thi̱n. Mun ca moc kɛ nɛɛm. Ɛn ni ri kɔn te thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So ɛn jiön kɔn ɛn ɣöö kɔn liɛŋnɛ duɔ̱ɔ̱r kä liɛŋ in go̱o̱r ɛn ɣöö bä liŋnɛ jɛ. Wec inan in la̱r kɛ ŋɔaani jɛ wur mi yualɛ Gatkeek Tap. Thaban Gatkeek, kɛ lä min lan in latdä kä min dee lar. Yɛn i̱ ri kɔn bäk raar kɛ ɣöö tɛn i̱ ri yɛn nɛn cä bi raar ca nyinkiɛn ca kɛ specify. Thaban human being la go̱o̱ri jɛn ɣöö duundu bi specify. Kä duundu mä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ji̱ bä la ɣöö tɛkɛ ram mä guiy i̱ la ɣöö bä ci jɛ läth guädɛ. La go̱o̱ri jɛn ɣöö bi raan i̱ bi ɛ cɔl direct. Ŋak ɛn ɛmɛ ni nan yi rat ciɛ gua̱ thaban ɛn ɣöö bia ŋɔaani bia kɛ wä lar ɛ la yɛn. Kɛnɛ ɣöö thaban media mɛ, la jiö yɛ mɛ ci dɔk kä cɛ connected ɛ. Ɛn ɣöö ba diɛn correct ɛ. Ɛ politic. Ɛ through media. Thaban ɛn kiɛ ji̱ny mɛ la ba raar ɛ ca bik raar kɛ nyin ɔ ti kɔn la lar kɛ thok duël la. Kɛ te go̱o̱r ɛn te nan kɛ media kä. Kɔn ti kɔn in la lar kɛ thok duël la, jɛn yɛ kulɛ nɛn, tɛkɛ nɛy ra yi bɛ raar. Go̱r kɛn wä ba kä bɛ lar kɛn. Kä go̱r kɛn wä tɛkɛ nɛy ti jiɛn nɛn thok duël la bä nɛn guɔ nan in dap kɛ thi̱n bä, wä kɛ wa kɛ wä lar kɛ kɛn. Kä kɛn nɛy ti kɔn in la wä ca mission nɛ ca kuany kɛn. Duno mission, in la mission dä. Bi gua̱a̱rɛ bɛ ben. Bɛ la na. Kun nɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr puɔ̱nydɛ. Tɛkɛ nɛy dee la ɣöö. Tekɛ rɛc. Tekɛ rɛc with dhɔr in cɔal kɛ lɛr. And then bikɛ jiɛn kä jɛn matama mä mɔ matama mä la ɣöö mä ŋa̱ckɛ la ɣöö ŋa̱thkɛ la ɣöö. Tekɛ nyin kɛ te ba lar kɛn. Te tɔ nyin yɛn luɔr ni kɛ. And then mi yikɛ thuɔ̱k thi̱n bikɛ kulɛ wä kä public. Ba tɛkɛ nɛy rɛ bi jiɛn wethin nyin kiɛn kɔn lar kɛ ni kɛ. And then ba kɛ wä lar kɛn. So dɔmɔ case mɔ la ɣöö, ŋa̱c yɛ dhaman nɛ mi nan bä wä jiäkni ji̱kɛ. Either community cɛ puɔth ɛ go̱r. Kɔn puɔth ɛn jɛn inan in kual gur jɛn ni wä ba ŋi̱i̱ni ji̱ dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ lɛr ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tap. Ɛ bɛ wä ruac kɛ däk kakin. Thaban i̱ dɔa derɛ mi yɔal i̱ däk kan derɛ left anywhere. As long a businessman, any däk kan derɛ left anywhere. But ɛn in go̱o̱r kɛ ba bi ŋi̱i̱ni kɔ kä diɛɛr mi yɔal kɛ gɔl mi nan in la wee ca kɔ dap thi̱n. Ɛ jɛn in nan in kualɛ lo̱n in puɔ̱nydɛ. Ɛn ba bi jiɔni yɛ yɛn iri kɔn in la wee, nɛɛn yɛ la wee background ŋɔaani ciɛɛrɛ kɛ. Thaban ɛn gɛrɛ wuluk mɛ bɛ raar thilɛ mɛ ciaarä ni yɛ. Dhɔr yɔal ɛ dɔk. Ŋa̱c jɛn kä akir until the end of it. And who can claim who? Who can claim responsibility dhɔr yɔal ɛ dɔk? Mi bä la̱r yɛn ɛn gɔaa dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Cu ja banɛ ruac kɛ falsafa. Gɔaa ni ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ la̱r direct. Mä go̱o̱r ɣöö banɛ kuɔl yɛ kuɔɔk, banɛ kuɔl yɛ kuɔɔk. Mä wee go̱o̱r ɣöö kɔn ni banɛ dan bap thi̱n bä. Mɔ yin a rɔ̱diɛn bap thi̱n ɔ. La ba̱ny ɛ ji̱ ko̱o̱ŋ wec inan, wec inan, in jɛn wec inan in ŋa̱th ni jɛ, ca̱ŋ ni ji̱, ŋa̱th ni wec in dap ɔ thi̱n. Mi wi̱i̱ rɔɔd buɔ̱r kä mi mɔ jɛn. Thaban kɛl mi bä la̱r yɛn ɛn gɔaa rɛy tekädun. Rɛy tekädun mi bä la̱r yɛn ɛn gɔaa. Wec inan mä thilɛ violation mɛ la̱thin. Mä kanɛ betray kä raan. Cu ja bi wee cä ram mä ya gaak ɛ pi̱th da biɛ wä la̱r yɛn. You are not the one. Bä la̱r yɛn ɛn gɔaa yɛn dɔk. Cu ja̱ bi wee cä ram mi ya gaak ɛ peace da is under your hand. Ka̱n i̱ kuany la coordinator gɔlä min la gɔlä. You will never even be the coordinator kä rest of your life. Kɛ gɔl la kɔn ɛ gua̱a̱r in yakɔ dap thi̱n. Ko tɛk nɛy ti ruac ɛn ɣöö ram mi yi gaak kɛ plan. Mana mi yɛ gaak kɛ plan ɛ kɛ duth ni kä ɣöö bikɛ gaak. Thaban nɛn ɣöö ci raan ni yɛ jiö cɛ this is what is going on. El baba la̱r ji̱. Thaban ɛn ɛmɔ la̱r kɛ lät ɛ nɛy te la ɣöö te kuec kɛ mi la̱r kɛ kɛn. Cä liŋ kä diɛɛr mi yal kɛ video mi ya lar ɛ ruac raan kɛ ciötdä. Ɛn nɛy dee kɔn ɛn mi yɛ gaak kɛ raan. Ɛn ɣöö bakɔ wä kä peace agreement ɛ mä lot ni kɔ. Ɛn ɣöö bi raan jiö malec dee bi jiö plan yɛn jiö malec. Thaban ɛn kɛn kɔn in go̱o̱rkɛ. Ɛn nɛy dee kɔn in la ɣöö thilɛ cun. Mä la ɣöö dekɛ moc kɛ sabab thi̱n. Ɛ nyimaar ni nyimaar yɛn ya gua̱c kɔn ɛ jɛ. Mä yɛn ɛ jiök gar maar malec cɛ yɛ go̱r nu dee bä la̱r ji̱. Ɛ waydä, ɛ gar gua̱a̱r den, ɛ my friend. Ɛn ɛmɔ ɛ none of your business. Ɛ lueek ni yɛn ɛn gɔaa cu ja bɛ ko̱r wi̱i̱dun. Mä bä lueek ni kɔn la wä la ko̱r wi̱i̱diɛn ɛ kɛnɛ sabab. Sabab raan kɛnɛ däman ɛ kɛnɛ kɔn mä ya involve thi̱n ɛ kɔn we will be the part of it. No. Mä ka̱n include into it, you never even be the part of it. Part ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ɛn wur ɛmɛ ɛ part dhɔaar mi cɔal kɛ lɛr. Ciɛ part gɔal a ɣɔn ɛ guɔ̱r. Part in ta̱a̱ thi̱n ɛ part dhɔaar mi cɔal kɛ lɛr. Dhɔr in cɔal kɛ lɛr mi ken rɔ rial kä gɔaarun mi wa go̱r bi yuɔr guɔ̱n nan in bi yuɔr thi̱n. Wala bi yuɔr thi̱n de la truac. Bi rɔ ŋa̱c bä la wala bi truac. Mi bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa dhɔr in cɔal kɛ lɛr ɛ ciɛk. Mi wi̱i̱ kään la ɣöö ci bi contribution mi nyun nyun. Ɛn mi la jiö jiɛ la luɔth ni community. La luɔth ni ciëndan ni ɣöö ba wee kinyɛ. Ɛn ɛmɛ thuɔ̱ɔ̱ bat ciɛ dee la rɛy ji̱n. Rier ɛmɔ liŋ ɛn ɛn gɔaa. Ɛ jɛ la̱t ji̱ jɛ cuth gui̱i̱dun ɛn gɔaa. Thaban ni ca la ruacɛ kɛ cak cak. Ɛn mi waŋ wä jiöörun ɛ kinyɛ nɛ mɛ thuɔ̱ɔ̱ bat ciɛ dee pa̱a̱r raar ɛ ji̱n. Ɛ jɛn kɛɛl in lo̱k ni jɛ rɛy tekädä. Mi bia liŋ ɣän gat nya wut wä la̱t yɛn ɛn gɔaa la bä wur ma la ɣöö. Ca ŋä dap ɛ maar kä cɛ ŋä pi̱th kɛ pi̱th inan yɛ pi̱th inan. Thaban mi nan in baŋ wä jiö ji̱n. Ɛn ɛmɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä ni kual i̱ lo̱k puɔ̱nydɛ that ɣöö ciɛ dee pa̱a̱r raar ɛ ji̱n. Ɛ jɛn case mi yɛn ɔn i̱ lo̱kä. Thaban nuɔ̱ɔ̱ri la ŋa̱ckɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. But kɛ ɣöö kɛn bä kɛn i̱ te la ɣöö go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö nyinkiɛn ba kɛ naŋ politely. Ba i̱ jiö nɛmɛ yeah ŋa̱ckɔ jɛn ɣöö thuɔ̱ɔ̱k but you cannot even. Ci ji̱ ram nan guɛc kɛ ɣöö dee lar. Ɛ ri̱n ɣöö bä lar yɛn ɛ gɔaa nɔ jɛ cuɔth wi̱i̱dun ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri nan ŋäc ŋɔa. Cu ja bia wee, cu ja bia wee nuɔ̱ɔ̱r, real nuɔ̱ɔ̱r. Cu ja bia wee kä ŋɔa, ŋäc ŋɔa. Ɛ jɛ riet in la luɔth rɛy tekädä ni yɛn ɔ. Mi la luɔth rɛy yieenika. Ɛn ɣöö ba ŋä jiɔ ciɛ maari ɛn ɣöö ji̱n. Yeah, nɛmɛ ŋa̱ckɔ jɛ puc. But ŋut la diɛ mɔ. Thaban ɛ jɛ ɛn in bia tuel kä ɛn ɛ yɛn ɔ. Thaban ɛn ciɛ ɣöö yä kac i̱ yɛ lar, ɛn lo̱k ɛn ɛ tuel. Kä ɣöö ciɛ maari. And then ba mä guɛy yɛ la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ kakɔ mat ɛn ɣöö bakɔ lar. And then bɛ wä lar ɛ la ɣän. Thaban mi nan ya mat ɛ wei. Gɔaa ni ɣöö yɛ mat ba i̱ kulɛ ɣöö jiö, ba i̱ kulɛ ɣöö ka̱m musuliɛn ba i̱ jiö ŋa̱k nɛmɛ wä larɛ. A jɛ ɛn la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ la tɛl lɔl. Thaban wa dual ɛ lat ɛn ɔ dual ɛn ca ŋä ka̱m authorization ɛ ciɛ maari. Ɛ rier kɛl mɔ bä ka̱n, mɔ bä ba̱ny yɛn ɔ kä table kä bɛ yo päl ɛŋuanɔ. But ba bä clear ɣöö Gat Kek Tap. Gat Kek Tap luee jɛ yɛn ɛ kɔn tin la ɣöö mi ci raan guic ɛn ɣöö bi derɛ luee. Kä mi nan kuɛ commit. Ciɛ kärɛm ɛ division. Thaban division ca cɔl ɛ kärɛm. Thaban ɛn division kuɛ lɛ wä tän ɛ kärɛm kɛ ɣöö ci naath. Ɛ carä diɛn wä jakä ɣöö carä diɛn wä nyier. Ɛ la ɣöö cikɛ wä cop ni kä ɣöö kɛn bi wä cop kä maral ma la ɣöö ba la wä nään rɔ̱diɛn. Kɔn te tuɔkɛ na tɔ la ɣöö bi na ba diɛn wä nyier rɔ. Thaban te kua kɛn kua kɛ ɛn mi̱i̱t ɛ ji̱kiɛn. Larɛ kɛ ɛ ji̱kiɛn. Ɛn jiök kɔn wecdan inan mi ya kɔn dap thi̱n. Guɛcnɛ ni jɛ ni ɣöö anybody ma cäŋ ji̱ bi cäŋ ni jɛn thi̱n. Let us kuanɛ yɛ treat fairly. Kä fairly banɛ naŋ. Nɛnɛ la wä nɛy diaal ɛn tämɛ Riek Machar inan in go̱o̱ri wä Jinubin. Ɛ bikɛ tëk wa wä luɔ̱c ni kɔnɔ. Riek Machar inan ciɛ dee mëë lo̱k kä ca dee mëë lo̱k. Duundɛ banɛ gua̱a̱th nan yɛ rɔɔdɛ la̱th thi̱n banɛ la̱t gua̱ndɛ ni ɣöö Riek Machar gua̱a̱th yɛ rɔɔdɛ la̱th thi̱n jɛnɛn. Riek Machar mi wee wä thuɔ̱k kɛ nyin kɛ ti kɔn in lärɛ ɛ bɛ ben ni thok duëë lan. Ɣän la jiɔ ji̱ liŋ mi la latdä min bä lar thi̱n iŋu. Thaban Riek Machar kenɛ ni thuɔ̱k kä ɣöö jɛn ɛ Jinubin kɛ special Nuɔ̱ɔ̱ri. Te la ɣöö ci racdiɛn i̱ yiëë dee mi ba̱a̱c let. Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ yɛ jiɛn ni kä ɣöö ɛ cä ay ɣöö tɛ ŋu ɛ tɛ ko̱r. Tɛkɛ ko̱r kɛ ɣöö Riek Machar cɛ wur mi cɔal kɛ Kiir ëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ näk kɛ December 15. Cɛ jiö ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ na baŋ. Ci kɛ näk for no reason. Ɛ jɛ ram mi yi cuɔ̱ŋ ni kä day one up to now. Kä yiëë bi jiɛn tämɛ wäkɛ nyinkiɛn kukɛ ɛt bɛn ni kɛ. Nyin kɔaar wur mi cɔal kɛ Riek Machar ku ɛt bɛn ni kɛn. Ci na jiɛn from IO, tämɛ IO teni puɔ̱nydɛ ko̱r. So ɛn ti kɔn in la̱r kɛ ɛ Gat Machar. Kɛ nyin gɔaa lan. Mi kin ni cup kä maral ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Nyin gɔaa lan kukɛ lɛl kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. Kä mi yikɛ lɛl kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ ji̱n la bi muk pul. Kä wɛy nan in jiɔ ji̱ lɛl kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. Ŋäcni jɛn ɣöö ŋa̱ni däk dhɔran. Thaban ram i̱ däk dhɔran bi kɛ ŋa̱c in ɣöö ŋa̱ni däk dhɔran. Thaban mëni nɛy ti kɔn kua wur mi cɔal kɛ Riek Machar kua challenge personally. Ŋäcni kɛn ɣöö nɛy ti kɔn kua Riek Machar kua challenge personally. Kä personally biɛ jiɛ la ɣöö naŋ raan ɛ la jɛn. Naŋ raan ɛ la jɛn. Muc bal ɛ naŋ ɛ community. Kä bä la̱r yɛn ɛn gɔaa ŋa̱n a wulu cɛ nyin ya kur nɛ marum ga det. Ɛ wee nyɛ wur mi yal ɛ pol in ɔ ya jo̱o̱yɛ, ca jo̱o̱yɛ Matip. Ɛn tämɛ, where is Matip? Kä where is Gatdet ɛn tämɛ? Mi yuk wä reality. Kä thaban mi la naŋ nyin ku personal. Ɛ cikɛ naŋ kɛ ram mi thil yɛ tɛr yɛn ɛ jɛ. Ji̱n la tikɛ riɛk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱n. Ɛ la wä cu nyin ku yu ja bikɛ thuɔ̱k ker. Nɛ Gatdet ɛ ruacni kɛ kɛn thi̱n kä video dɛ. Jiön a Riek Machar a jo̱o̱yɛ Matip. Matip ja ni tämɛ. Mi yuk wä thiec nɔ. Kä Gatdet puɔ̱ny ja̱a̱n in tämɛ. Thaban nɛy ti kɔn la naŋ kɛ ŋuani personally. La kukɛ gɔ̱likɛ piny. La gɔ̱likɛ. Kɔ yi wä too emotionally. Thaban raan mi yɛ wä emotionally, ɛ ram mi yɛn la gɔ̱lɛ. Kɔ thaban wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ mi kini ŋäthɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi kini ni ja̱l kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ bi na wä challenge. Thaban ɛn yɛn ɔ go̱o̱r latdɛ jɛ wänɛ ŋi̱thdu bɛ coth ŋi̱thdu. Mi la bi dɔa latdɛ jɛ wä ŋi̱thdu. Thaban kɔn canɛ go̱o̱r wä bandan challenge thuk duëli. Gatdet ɛ la jiön a Matip ɛ ya jiö, wur mi yɔl ɛ, Riek ɛ ya jiö Matip ja̱a̱n i̱ ɣän tämɛ. Thaban nɛ puɔ̱nydɛ Gatdet jɛ pa̱r wec in ɣöö nɛ movement ɛ la kuɛ ruac tɛ dɔk te la te thi̱n. Thaban ɛn inan ɛ case mɛ la wä la go̱r jɛn wä la woc rɔɔdun ɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ nɛn jɛ la wä tɛkɛ wuni in tämɛ te ci luny kä live video. Yuɔŋ ɛ challenge ta̱a̱ kɛl ɛ di̱mɛ cɔal ɛ Kenyatta kɛn. Thaban ɛ wä baŋ ɛ cɔl ɛ Kenyatta mɛ ji̱ ɛ simple case. Gaan maar tëë tɔ̱ ni gaan maar i̱ la ɣöö cieŋ kɔn ɛ kɛɛl kä yo̱ wur yɛ bɛ jiɛ la ɣöö bɛŋ wä challenge kɛ wun te kɔŋ. Liɛŋɛ case kä ɣöö ji̱n human being wër kä life dɛ kä ɣöö ŋäc yɛn ɛn gɔaa ni ɣöö who's this kind of human being. Ɛn nä ram mi yi bɛ raar kɛ life dä kä la ɣöö ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa la dhɔalɛ yɛ. Gɔaa ni ɣöö keni bɛ raar bi raar kɛ case mɛ dɔŋ. Any human being mi yi bɛ raar kɛ life mɛ yakɔ ɛ la ɣöö yakɔ cieŋ ni thi̱n. Cakɔ situation ɛ ya yɛ ŋa̱c ca dä gaŋ ɛ la kɔn ni kä rɔ̱da kä bɛ raar ɛ la ɣöö bɛ kän raar cɛ rɛ dir mi yual kɛ cä lɛ dan ɛ jiö nyaŋä ni thilɛ lɛc. Ɛ human mi yɛn ɔ go̱o̱r ɛn ɔ biɛ study nɛ gɔaa biɛ ŋa̱c ɛn ɔ ɛ akir human being on earth. Ɛn mi kua puɔ̱ny a ɣɔr ɛn te yɛn tɔ. Mi la bi wur ben tiɛw. Mi la bi wur ben tiɛw. Ɛn ɔ nɛɛni wur mi cɔal kɛ ɛ Ŋuɛn Muny Tuil mɔ tämɛ mɔ nɛɛni nɛy diaal a ruac kɛ jɛ mɔ. Ŋuɛn is change cɛ rɔɔdɛ change. Thaban yin jumɛ la kur rɔɔdu change. Mi nɛɛni wur mi jal kɛ ma nyuɔ̱t nya tuur ruaak in tämɛ. Ma nyuɔ̱t nɛ wur yɛ gɛɛr kɛ nɛ jɛ. Min kualɛ cɔl i̱ Pul Jaŋ. Mëë yɛ wee ruac yɛ kä video mi nan keni ciötdɛ keni mention. Thaban ɛ dietdɛ. Thaban Pul Jaŋ bä mi yi̱ wänä kɔn ji̱ bä tiɛw. Pul Jaŋ mëë dan mëë lo̱k yɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ. Thaban mi yiëë jiɛn kä Holy Spirit jɛ tuɔɔk kɔn ko̱r ɛ Kiir. Cu ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Pul Jaŋ ɛn ɣöö jɛn ɛn ɛ lo̱k ɛ ŋa. Thaban ji̱n mi labi gat bä tiɛɛk cu ja ba yi play kɛ game muk Pul. Mi wa yi play kɛ game muk Pul bi rɔɔd ya̱th thi̱n, ɛ bi rɔɔd piɛm ni thi̱n, ɛ bi ruac ku bikɛ läth thi̱n. Thaban cu ja lät yɛn ɛ yɛn ɔ. Play la ram mi ci ruac kɛ yi̱k ɛ bi läth kä game la wä ci mɔc ɛn. Thaban ɛn game ji̱ ɛlɔ̱ŋ mi mɔ game mi mɔ the worst game. Ɛ jɛn the same game inan in ci wur mi cɔal kɛ ɛ gar kɛ to̱l ciɛ cɛ rɔɔdɔ piɛm thi̱n in tämɛ. Kɛnɛ gar man ni ma bo̱o̱th dhɔl. Thaban ɛn game inan cu ja biɛ play rɛy gan nuɔrɛ. Ɛn game inan tho̱ŋ ni rɔɔdu ci rɔɔdu tho̱ŋ already. Game nan kua play gari in tämɛ rɛy gɔala rɛy lɔkä. Game nan gari adiɛn. Thaban game nan lueek ni yɛ. Ji̱n mi labi wun nuɔr cu ja bi rɔɔdu tho̱ŋ ɛn game yɛn game nan. Game nan ji̱ rɔɔdu yɛn. Ji̱ rɔɔdu yɛn, ji̱ rɔɔdu duɔr. Muc balɛ duɔr ni ji̱ nyääl, ji̱ rɔɔdu duɔr ni ji̱ ni rɔɔdu. Thaban nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ. Bɛ ŋua̱a̱ŋ mɛ la ɣöö banɛ wee la ɣöö banɛ kɛ differentiate. Banɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi bä la̱r yi̱n ɛn gɔaa bi coth wi̱i̱du. Mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä play the game mɔ game gɔaa lan kä ɣöö ruacnɛ kɛ thok kɛɛl. Mi ya i̱ tuinyɛ dee muɔɔr. Biɛ lar frankly. Gat pilan gat mëëdan cäŋ a lɛl jiäk dun ɣöö ca wecdan ca i̱ dee päl kɛ jɛ. Thaban ɛn nɛ yieen ɛmɔ thilɛ mɛ gaak ji̱n ɣöö ji̱n ɛ ciɛ bi lar. Gat pilan ɛ wuni cäŋ a lar jiäk mëëdan. But mi ŋa̱c yɛ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca gɔlan ca i̱ dee mɛ päl kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn bia guɔ̱ɔ̱rɛ i̱ tɛkɛdun. Nɛ dietdan mi cɔal kɛ Gatwec Dual Ɣöth. Gatwec Dual in tämɛ. Ti kɔn kua play yɛ wur mi cɔal ɛ Tay Dɔr Nyayieen. Ciɛŋ kɛn kɔn kua play yɛ Gatwec. Gatwec cɛ rɔɔdɛ ŋa̱c ɛn ɣöö diet nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cɛ rɔɔdɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ni kɔn wa lat ɛ wun ti kɔn in la ɣöö jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱rɔm. Ci Gatwec cɛ di̱t ɛ yɛ ŋa̱c. Gatwec di̱t ɛ ŋa̱c ni yɛn ni kä day one ni wä tɛk ni tɛ ɣɔam kɛ ni yɛ. Kä ni tɛ ɣɔam kɛ Gatwec in tämɛ. Ɛ kɛ ni tɛ kɔn in tämɛ. Kua kɔn threat gɔlan. Ji̱n mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä kä la bi nya nuɔ̱ɔ̱rä. Ca̱r wä jɛ la ca̱r mi bär ɛlɔ̱ŋ. Cu ja bɛ la ca̱r mi ciɛ mi pek kä nuth. Tay Dɔr Nyayieen ëë la guur Gatwec in tämɛ. Gatwec in tämɛ yɛ, cɛ rɔɔdɛ mi a nɔɔn jɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛ kuɛ support ni kumɛ ja̱a̱ni. Thaban Tay Dɔr Nyayieen ni la guur ni Gatwec. Thaban ɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ liŋ ji̱n mi la ji̱n thaban ɛn kinyɛ jeny. Ɛn kinyɛ jeny. Mä lar jɛ ni ɣöö cä qualify kä community dan kɔn Nuɔri. Ɛn ɣöö I will never even betray each an individual kä community dan. Ŋa̱th yɛn kɛ lɔcdä. Not even something mä la ɣöö mä la lat ni kɛ tha̱a̱ŋ lɔcdä. Cä qualify thi̱n. Thaban ɛn jiɛn la kuan i̱ ri ko̱ŋ la ɣöö ruacnikiɛn i̱ kɔn i̱ ya lat kɛ nɔ. La kuakä lɛ wä rɛ pɛrɔ. Ta̱a̱ dɔr ja yieen mëë wee nyin kɛ dee kɔn i̱ latdɛ. Cä kɛ arɛ riŋ. Mëë wee ciar ni kɛ yieen tämɛ. Dee raan ɛ guic ni ɣöö ɛn ta̱a̱ dɔr ni la lot ni jɛ puc ni ɣöö jɛn ɛ wun wärä. Kä cä ben bä yɛ bä nyɔɔnɛ kɛ jiö bä ta̱a̱ dɔr wä pɛl lɔcdɛ mä tɛkɛ nyin ja̱a̱n tɛ gäädɛ ni kɛ. And then kuan ɛmɛl päl in kädä. Let us see. Min bä lät kɔn. Thaban kä many ɛmɛn ɣöö bi use kɛ different way. Tɛkɛ kɔl mä dɔŋ. Thaban ŋi̱thdun ɛmɛ la te ni kɔl mä dɔŋ thi̱n, ɛn kɔl in te ŋi̱thdu, ci bi wee kɔl in te ŋi̱thdä. Thaban in ta̱a̱ dɔr in tämɛ. La jiök kɔn bä guɛy nɛ jɛ meni ɣöö nɔ bɛ wä la̱r gɔɔl anɔ rɛy lɔ kä mɔ. Thaban mä ram mi go̱o̱r ɣöö ci jɛn bɛ ŋi̱n nɛn te kɔŋ bä bɛ. Thaban tɛmɛ la cɔal ɛn ɛ ga̱c ɛn ɣöö bi nɛ kɔŋ bikɛ jɛ thaban bikɛ lɛr kɛ wec mi dɔ̱ŋ thaban ca bi cop kɛ detail. Until ɣöö canɛ ku approve ni ɣöö jɛn i̱ cop gɔl an puc kä ruacni kɛ te kɔn i̱ lar. Thaban go̱o̱rɛ jɛn ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Wanɛ kä wec mi dɔ̱ŋ. Thaban wanɛ kä wec mi dɔ̱ŋ. Thaban wec mi dɔ̱ŋ inan imɔ opposite. Tɛkɛ mi la cɔal kɛ opposite on us. Ɛn kinyɛ jiɛn tɛmɛ dee lar bä yɛ näk yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä it could result in ɣöö cɛ bi näk run. Thaban ɛn go̱o̱rɛ yɛn ɣöö kɔn let us corner ourselves kä opposite. Banɛ dan kulɛ wä approve ni ɣöö, okay, cɛ wä la the reality. Gat mi lar cɛ wä la ni gua̱a̱th. Thaban opposite mɛ. Kuanɛ treat la wä jɛn ɛ kɛl mɛ gɔaa lɔŋ kä human being rɛy tëkä. Ɛn tämɛ ni gat nyiman dee wurɛ dee jiö wurɛ gat nyamar wurɛ, nɛ mɛ ni cäŋ kac jiö. Ba dee run mi wa cop jɛ dee, oh, gat nyimaar kuɛl, ɛŋu mɛ dee lär ji̱ mi ŋui̱ dee kulɛ lär ji̱ ɛn naru. Thaban kɔn tuenɛ mɛ cɔal kɛ opposite. Opposite naŋ nɛ jɛ kɛ wɛy nan in la wä te yes kɛnɛ no. Kɔn wän da̱rɛ wä ti̱ti̱ kɛ gan man ciek. So kä ɛn thilɛ mɛ la kuath support ni jɛ. Ɛn la guɛy ni jɛ ni ɣöö min ani ni la ɣöö min te rɛydɛ tɛkɛ kɔl mɛ kɛ dɔŋ kueynɛ luɔtdɛ. Thaban kɔl mɛ la ɣöö banɛ pal ɣöö bɛ tɛny jɔɔr kä kueynɛ luɔtdɛ. Kɔn juuc a thaban la kuanɛ approve ni duɔɔr cɛ rɛ ta̱a̱ dan ya approve kɔn ɛ wur mi yɔal ɛ kɔny ɛ James Kɔaŋ. Kä ca approve kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Wulony. Thaban kɔn la wanɛ kä approval. La wanɛ kä mi nan ya kɔn approve jɛ. Wulony mɛ dan yɛn a jiöön ɛn dhɔr ɛn cɔal kɛ Nathir ɔ. Ɛn ciɛ dee dään. But what happened? Video de jɛn a thin. Kɔn cu liɛ lar mɛ dan ni nɛn ja̱a̱ŋ bä cäŋ yaŋ a jiö gar ma cär wun ni kä bä. I cannot even do that. Video ni kiɛn kɛn a thin. Kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kuanynɛ step. The more step mi banɛ kuany banɛ wä cum ni rɛydɛ ca kɔn approve. Thaban approval ni jɛn la gɔaa ni jɛn. Ca jiöni kɔn ka̱n confuse, but kɔn la wanɛ ni kä approval. Thaban kui̱c kɔn mi nani la ɣöö dee kɔn no̱o̱ŋ dier mi yual kɛ di nyɔt kɛnɛ dier mi yual kɛ kɔt kɛ ŋuuni. Kueynɛ jɛ ni jɛn ɔ kɔn ca̱ran lɛnɛ lɛ change. Thaban ɛn mi go̱o̱rɛ jɛn ɔ lɛnɛ lɛ study kɛ wɛy ma dɔŋ. Ɛ approval mi go̱o̱rɛ ɛn kinyɛ jɛn ni jɛn ɔ. Ɛn kinyɛ jɛn mi wayɛ wi̱c jiɔ run. Wuni jɛn kɛ mu kɛ cäŋ bi baak ɔ bä yɛ nä bi lɔcdun bɛ thuɔ. Thaban yɛ bi ŋa̱c yɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛm mi gɔaa mi la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdun bɛ lɔ wä tɛth kɛ jɛ. Thaban tɔ diaal lɔ kɔn wanɛ kä study kä very smart human being on earth ɛn ɣöö smart human being la kua ŋɔani la kua study di. Ɛnɔ, it could lead in ɣöö smart human being i̱ derɛ pel kä mi nan kuɛ study. Ko̱mi yɛ ji̱n ɛ ri nhial mɛ la wee pel wee na wä nä kä ram i̱ ciɛ study ni ɣöö jɛ nä is very safe. So ɛn a jiön kɔn in ɣöö kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn jɛn gua̱a̱th ɛ ta̱n ɛ thi̱nɛ kä level ɛ ta̱n ɛ thi̱nɛ. Ri̱i̱dan failure jɛ wä lan ɣöö jɛn ɛ cɛ te disaster mi yɛ la̱t gɔlan. Mi bä yɛ approve kɛ jɛn ɛ gɔaa ni yɛn ɔ. Kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bä wä kä detail i̱. So ɣän dee jiɔni kɔnä, banɛ lɛl inɔ, kä min bä raar kɛ jɛ. Kɛn yɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö, mëë bɛ raar kɛ kui̱ gɛr kɛ thaban cikɛ ci, I believe, cäkɛ jiɔni dee kɔn nä cay bi loc. Thaban mëë wec a ran bi loc. I mean it. La bä wur mä wädä mä yɛ lar, I mean it. Kä ciɛ ɣöö cä raan dee loc thaban ɛ maral ni tëë kɔn ëë ci raan ɛ yɛ cop thi̱n. Thaban mi yi cop kä maral ni te yiɛn kɛn ni kɔn in göör ni kɛ. Thaban ni raan mi yi tueny. La lar mi naan yi tueny kɛ ji̱ ji̱n mi wi̱i̱ wä jam from gua̱th inan in la ɣöö is cɛ tekä liŋdä. La kua̱kɛ a buɔ̱ny tɔ diaal ɔ. Ɛn kinyɛ ji̱n la lar jɛ mi yi tueny mi yɛ tueny ni ji̱ biɛ bä lar. Thaban mi wi̱i̱ cup ni kä liŋni kä ti kɔn in la ɣöö mä tɛkɛ ram mä la ɣöö kɛ dɔŋ cakɔ tëë cakɔ i̱ gaak kɔn jɛ wethɛrɛ gat nuɔrä nya nuɔrä. Kä bikɔ jiɔ ba continue kɛ jɛ ji̱ ram mä yɛn ɔ ma ku pray ni di̱r mi ya. Tikɛ i̱ trick mi ku play ni rɛy tëkädu. Ɛn gat nuɔrä ɛn nya nuɔrä, we can even police ourselves. Ɛn mɛ yaŋ jiɔ ran yɛ duer dee bi jiɔ ram mɛ dan mɛ ya guay kɔn jɛ dee bi jiɔ yaŋ jiɔ yɛ duer. Thaban ɛn te yɛn tɔ lär kɛ human being mɛ ca liŋ. Ca human being mɛ ya ca bi liŋ rɛy tëkädä. Nä maar kɛnɛ gua̱a̱r. Nä gaat ti kɔn jal kɔ kɛɛl. Mi yi raan jiɔ yɛ dueer ci maar dee bi jiɔ ji̱n ɛ gat mɛ mi ŋuɔr ɛ jal kɔ kɛɛl ɛ ji̱n yɛ jiɔ yi dueer. Thaban ɛn keth te yɛn tɔ kɛn keth te yal a liŋ rɛy tëkädä. Liŋ kɛnɛ gua̱ndiɛn inan in cikɛ liŋ. Ɛ bɛn kulɛ jiö i̱ ji̱n ɛ ɛn ram mi yia te case yɛn jɛ. I̱ cia dee te peace yɛn jɛ. So ni jiö ni ji̱ human being ti kɔn in la wä carɛ diɛn lath kä life ni nath. Bisa yo marä raan kɛnɛ raan. A human being te yɛn tɔ go̱r kɛn wä bikɛ delete kä mind kä your brain. Kä marun thilɛ connection ni wä yɛn plan mi yaw gak. Bia cancel di. Bia rɔ dun päl kä di. Thaman ɛ human being mi yiɛ go̱r ni wä yɛn bia rɔ dun ku approve. Näkɛ wä yɛ la̱r yɛ la ɣän. Thaman ɛ human being mi yɛn ɔ. Thaman ɛ mi la cual kɛ silent killer. Näkɛ thok nɛn te bo̱o̱r jiök ji̱ tɛn ɛ ri cual kɛ silent killer. So ni jiö ni yɛn ɣöö kɔn, special bɛ dhiat kɔn ka nuɔrä. Mission dan kɛ wur jäŋä. If there is available, kä ɣöö banɛ approve kɛ ni ɣöö yɛn. Mëë cia la̱r kɛ December 15, 2013. Jɛn riɛk inan in la ɣöö kɔn ka nuɔrä. It doesn't matter bikɔ la̱th kä diɛr mi yual kɛ what kind of hole inan bikɔ la̱th in, ɛ ko̱r in diɛr ni bikɔ la̱th in. Cakɔ qualify fɛ ni wä mëë yal rɛ kɔ. Bia jɛ bɛ explain kɔ. Mi yɛn ɛn ja̱ŋ kɛn leader ɛn tämɛ gɔpä ni yɛ. Thaban case ma la la̱t yɛ kä la kua repeat. Ja̱ŋ kɛn leader whether mi ni nyiekiɛn gɔpä ni yɛ kɛn. Cɛ rɛ kuän inan in la wee mɔ ya nööŋ lieth ɛmɔ. Kä yi wi̱cdɛ la wee yɛ te mi nan in la cɔal kɛ di. And then ko yɛ go̱ri bi waŋ la bi puɔth in ɛn duŋdɛ mi nan in la wee bi ɛ jɔm kɛ tundu and then bi ɛ muam ko it is self. Ala wee gɔakɛ. Thilɛ mɛ la wee derɛ bän thodu kɛ lɛpdu. Ɛ jɛn the same thing nan lar kɛ ja̱ŋ. Ɛnɔ kä ja̱a̱ŋ banɛ kɛ kuɔt kɛ ɣöö di. Ja̱a̱ŋ canɛ kɛ päläkä so many times. Kä ja̱a̱ŋ in la cɔal kɛ ja̱a̱ŋ in tämɛ min kuanɛ wee den ɛ päläkä. Nɛ ma mɔrɔ bek min an mä yan ɛ jiɛ run. Ɛn nɛmɛ kanɛ jiɛ purtha. Ciɛ nan go̱o̱r ni jɛn ɣöö den ɛ ŋuɔ̱r, den ɛ ŋuɔ̱kdɛ, den ɛ ka̱m kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Thaban ciɛ nan ɛ ma jirim. Kɔn in gem ti kɔn kua play kɛn kɛn gat den tämɛ. Ciɛ nan ɛ ma jirim. Ma lat yɛn ɛ gɔaa jiɔ ja yɛn ɛ kueth ni mandan kɛ whatever ma cɔal kɛ. Taban, she's not the founder. Founder ɛ wur ma cɔal kɛ Riek Machar. Ko̱ŋ kɛn ɛ dee kɔn i̱ lo̱k kɛ ɣöö i̱ ci jɛn ɛ ba ji̱ nu ba no̱o̱ raar go̱o̱r kɛ ni ma cɔal kɛ unity. Taban ciɛ nan ɛ ma jirim kabir. Ciɛ nan yɛn yan jiɛn ni ŋuɔ̱k dee bä den ɛ ŋuɔ̱r. Taban cɛ i̱ bi ŋäc yɛn ɣöö ni dan i̱ la mëë cɛ lar ni kä live media. Ni kä video cɛ na jiö ɛn wur mi yɔal ɛ Gatwec Duel i̱ yiëë jiö ɛ Gat Nyandit ɛ ji̱n yu ja bi̱i̱ kɛ ŋua̱a̱mɛ ɛ wiaa nɛnɛ. Taban yɛ ŋäc yɛn ɣöö kɔn lam nɛnɛ i̱ te la ɣöö ta̱nɛ kɛ riɛm kɛ kɛ. Gem nan kua play kɛn ɛ gat dɛn ma biöör in tämɛ. Gem nan bia ŋa̱c ni ɣöö ley mi yɔal kɛ ja̱ŋ. Taban jiöni ji̱ ja̱ŋ. Gua̱th ɛ ya la̱th thi̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca bo̱o̱r yɛn ya lak. Taban bo̱o̱r ya lak ŋäc kɔn ɛ bo̱o̱r ya̱a̱ŋ. Taban ciɛ bo̱o̱r la bo̱o̱r. Bo̱o̱r ya̱a̱ŋ, bo̱o̱r ya̱a̱ŋ lakdɛ kä ciek. La ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bä la thia̱k ni ɣöö derɛ yä dee jiöni cɔw dee wä ko̱ri ga̱r ri̱ŋ mi dɔ̱ŋ. Taban ŋäc kɔn ɛ bo̱o̱r cu ja la ruac kɔn jɔɔdɛ yɛrɛ bo̱o̱r mɔ mɔ simple. Ni ciek ɛ wa̱a̱dɛ mä yɛ ŋɔ̱a̱ŋ thi̱n. Man ganɛ wa̱a̱dɛ kä taban man ganɛ human being mi dee ŋɔ̱a̱ŋ ɛn ɣöö bɛ kɛ laan di yɔal kɛ ŋuun diaal di kɔn ma läpni. Taban tɛkɛ ma läpni ti diaal ɛn yɔal kɛ bo̱o̱r. Cärɛ bok ɛn ni yɔal kɛ bo̱o̱r kualɛ cɔl bo̱o̱r ya̱a̱ŋ ɛ tɛk cärɛ nɛ jɛn bok. Nɛn ciek ɛ wa̱a̱dɛ bä mi mɔ ciek inan ɛ la ɣöö ŋääth jɛ bä mi yɛ ŋɔ̱a̱ŋ bä thɛn ɣöö dee na jiö dee yä. Mi yɛ yä ma dee cɔw dee request ni mɛ ca yɛ dee. A lak la dee li̱p ɛ gaat kä kɛ how many hour. Kä ɣöö lak ni jɛ. Taban cieŋ mi yien ɔ yäŋ yɛ ŋɛɛny ni kä ruaadɛ bä nɔ deri a prove ni ɣöö ciɛ mɔ ciek. Taban ley mɛ jiɛ ciɛ ley mɛ gɔaa. Ley cɔal ɛ jaŋ ciɛ ley mɛ gɔaa wuni a la yɛn ɛ gɔaa. Kɔmi yɛ jiɛ nɛ ma bo̱o̱r Garaŋ nɛ ma biöör Garaŋ. Riet kɛ tëë kɔn ëë latdɛ. Tämɛ they change. Cikɛ te change. Mi yɛ jiɛ nɛ mama Rebecca. Ɛn ëë lat jɛ ni ɣöö bi wee yɛ nuɔ̱ɔ̱ri jakɛ nä tämɛ. Nyin kɛ diaal yɛ te change. Kɔmi yɛ jiɛ nɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ gua̱l kɛ yɛ thi̱n. Kä ɣöö jɛn ɛ bɛ nyin diɛr mi yual kɛ first vice president ɛ bɛ nyin kɛ bɛ kɛ ruan. Kä jiɔ accept ken na jiɔ I will never even do this. Taban game mɛ lar kɛ ja̱a̱ŋɛ. Ja̱a̱ŋ ca approve kɔn ka nuɔrɛ. Pal ka nuɔrɛ kɔn wa approve ni wee cɛ whatever, whatever. Nɛy ti. Ɛn ca bi jiöni ji̱ nɛy ti ban case diɛn ban ɛ luäŋ. Ca rɔ ra approve ni kä day one ɛn kinyɛ jeny. Nɛy ti case diɛn ban ɛ luäŋ. Mä gaak yɛ ban ɛ luäŋ ɛn case diɛn. Case diɛn parliament an la wa kɔn nuɔri yan ɛ mät. Mi la wa yan ɛ mät. Kɛn jɛn case ja̱a̱ni nɛ mɛ kɔn nuɔri ta̱nɛ kä under one umbrella. Kä min jaak jɛn ɣöö kɔn ta̱nɛ kä under one umbrella ɣöö ŋu. Ɛn i̱ gua̱a̱th mi yi jiɛɛl a ɣöö go̱o̱rkɛ ja̱ŋ bɛ wä bo̱k kɛ diɛt mi yual kɛ chemical weapon ɛ gɔlan. Ɛn i̱ gua̱a̱th mi yi jiɛɛl a ɣöö bɛ wä jakä diɛt mi yual kɛ border ɛ gɔlan. Biɛ kun ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ yɛn ɔ cɛ sign mi duun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö kɔn. It doesn't matter what. Thaban gɔal kɔn ɛn gɔlan ni diɛt mi yual kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ ni. Ɛ jɛn i̱ ya wä jiɛɛl kɛn dee la border. Ɛn gɔlan ɛn tämɛ rɛy lɔk ɛn tämɛ ya jiɛɛl dee wä la border. Ɛn tämɛ ɛn bä tiw mɔ bä ken ben kɛ raar ɛn ɣöö bi wee bɛ la border. Kɔn jɛn gua̱a̱ŋ ku mi la wä mi mɔ nɛ dir mi jɔal kɛ ɛ lu lɔaac kɛnɛ muɔth ley. Thaban ka̱n ɛ lat kɛnɛ jɛn ɛ border. Dhɔaar in jɔal kɛ South kɛ Jalaf. Thaban gua̱a̱th kɔn wa lat kɛn. Thaban buɔ̱ny thil kɔn ko̱r kɛ jɛ. Dhɔr mi jɔal kɛ Junub ni kä day one. Ɛ jɛ ram ëë kulɛ luäänä kɔn thil kɔn ko̱r kɛ jɛ ca na dee wä jiö jɛn ɛ tɛkɛ border ɛ ba no̱o̱ŋ dee yɛ kɛn. Thaban mi yiɛ wä jiö Makal mi. Cieŋ jɛn the problem. Problem ëë la te thi̱n ɛ jɛn Unity State ɛmɛ. Mëë la kua dhɔr mi cɔal kɛ mëë kua dir mi cɔal kɛ cuɔ kulɛ bä cɔl kɛn a pan thɔw. Mi cɔal kɛ Iglic. Ɛ jɛn ɛ la mëë la go̱o̱r kɛ jalap ni lɔ̱ŋ. Thaban ni yien ɔ ya päl ɛ kɛn. Thaban ɛn täämɛ mi jiɛ jiɛn täämɛ ɛn ja̱ŋ inan in la ɣöö wä nööni rɛy lɔkä. Ɛ wee wä nööni jɛ nɛy tɛ la ɣöö te cɔal kɛ jɛ border. Wee wä naŋ kä Wulaŋ. Thaban nɛy li̱c jɛ kun a lɛ nyieny thi̱n. Ɛ bi wur mi yɔal kɛ Riek Machar mɔ wutdan. Ɛ bɛ jalap kulɛ jiök kɔn ɛ yakɔ la diɛr mi yɔal kɛ ɛ cakɔ la rakni. Ɛ jɛn ya päl ɛ wur ji̱ thaban ja̱ŋ liŋ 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 ki̱thdɛ nɛ gɔaa ja̱ŋ mi ki̱ni ki̱thdɛ liŋ. Ɛn wur mɛ ruac mɛ yɛ ki̱thdɛ yɛ liŋ tamam yɛ pemu tamam. Kiir mëë la tɛk kɛl kɛ Omar el Bashir. Wurɛ ku gem kɛ Omar el Bashir ɛ wur mi yɔal kɛ Riek Machar. Kiir never even question anything. Ɛ jɛn ɛ wiar ba yɛn täämɛ tɛ läk läk yɛrɛ diɛr mi yɔal kɛ wek mɔ. Cɛ Uganda thiec. And then keth kamädiɛn kɛnɛ nuɔri. Ɛn ji̱n mi labi wun nuɔrä mi labi nya nuɔrä. Liɛŋ ni nɛ gɔaa kuɛ pemɔ. Keth kuɛ pemɔ ni wä keth mi teti. Ruac yɛ ruac kɛ wur mi yɔal kɛ Bashir kɛnɛ Riek Machar thi̱n. Kɛ duŋ i̱ li̱c. Ik li̱c in tämɛ ɛn jɛn gua̱a̱th nan la ɣöö ɛn ti kɔn in wa bi wä kä diɛr mi yɔal kɛ ɛ bi wä kä Akoba. Kä bi wä kä Wulaŋ kɛnɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ Nasir. Ɛ te dee wänä kɛn ik li̱c. And then dee border ëë dan ɛ kuan lɛ nyieny thi̱n kɛ jalap dee wä secure kɛn. Thaban buɔ̱ny ka̱n mi nyieny kɛ jɛ. At least mi yan ɛ create ni wä tɛkɛ gua̱a̱dan mi a naŋ ɛ buɔ̱ny. Mi banɛ kulɛ go̱o̱r kä jɛ, but will not even be Akoba. Will not even be Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Thaban biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kua create ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ kɔn liŋ nä diɛr mi yual kɛ complain dɛ kɛ nhiam. Ti kɔn kuɛ complain kɛ kɛ. Mi wi̱i̱ kɛ wä liŋ biɛ kulɛ understand ni ɣöö human ɛmɛ ɛ human mi te di. Jɛn ɛ bä ba̱ny ji̱ kä table. Ja̱ŋ kɔn liŋ nä complain dɛ kɛ nhiam. Liŋ ɛn a gɔaa mi gɔ̱a̱r la gɔ̱r mi la wä yi pam. Ja̱ŋ kɔn liŋ na complain dɛ kɛ nhiam la wä mi ti kuɛ complain. A jɛn Nasir an nan kɛnɛ Wulaŋ dan inan. A jɛn Akoba dan. Mi thilɛ ram mi gaak jɛ. Yani dirɛ mi yual kɛ ɛ ik li̱c ɛ dan ɛ kuanɛ lɛ nyieny thi̱n kɛ jalap. Ciɛ jɛn complain dɛ. Ɛn ji̱n liɛŋni kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ mɛ. Mi wi̱i̱ rɔ ru ga̱a̱c thi̱n ni ɣöö ca bi joc, ba joc ɛ wun wärä no matter what. Makit kä yɛ gɔ̱r ji̱. Thaban kɛ ɣöö kieth ni kɛ dee kɔn kuɛ kɛ lem. They are not even alive kɛ ti kɔn kua̱diɛn la̱th dhɔr mi cual kɛ South Sudan. Kɛ keth ni tɛl a ɣöö kua̱ridiɛn alive kɛ community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Really bɛ nikɛ nyuɔth jɛ ni ɣöö ja̱ŋ ɛ wur ma la ɣöö gemdɛ ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti cɔal kɛ ja̱ŋ. Ti kɔn in kua associate kɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Thaban mi wi̱i̱ wee ja̱ŋ diaal bä. Bi miskin inan in cɔal kɛ miskin li la kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la ŋäc kɔnɛ. Duundɛ nɔmɔ canɛ bi lɛ ruac jɔɔdɛ ja̱a̱ŋ mi nakɛ miskin li la̱tdan. Mi nakɛ cap kɔn ni kɔn ni la wu yɔ̱ŋdan kɛnɛ ram mi la wu kɛ dɔŋ, mi ram mi ba jua̱k kä kɔn mi nakɛ jɛ kɛn. Ɛn tɔ̱ cu ja̱ bi lɛ consider kɛ ja̱ŋ ɛ diɛlan dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Kɔn ka nuɔrä. Mi thil kɔn a la̱a̱cni banɛ te a la̱a̱cni. Kä a la̱a̱cdan ciɛ ram mi jiɔn ni jɛn ɣöö bi pɔrɔ lany bi ɛ nyuak kɛɛl ɛ kɔ. A la̱a̱cdan ram mi go̱r ni daw. Mi la damac kä jɛ muc ba la bäl wä la lar ɣöö tɔɔc. Go̱r ni damac kä jɛ, go̱r ni mac kä jɛ. Ɛ jɛn a la̱a̱cdan ram mi yɛn ɔ. Ɛ jɛn an kukɛ lɛ nɛn in tämɛ nɛn United States in tämɛ. Cikɛ jiɛn Russia ɛ dan in ɛ kua kɛ lem ɛ kɛn. Ɛ United States kɛ ɣöö ci wi̱c yɛt ɛ yɛ ben thi̱n. Cikɛ nɛn tɛmɛ tɛkɛ diɛt mi yal ɛ go̱l mac mi go̱r kɛ jɛn ɛ ba construction dɛ kɛ contract dɛ ba kam United States kɛn. Thaban ɛ jɛn gem diɛn nan tekɛ nɔ. Wä guicɛ kä biɛ nɛn. Mëë dee a ruac kɛ tɛkɛ Russia mi ŋa̱th ni yɛ kɛn. Ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö nyin yɛn diaal jiɛ kɛ töl ɛ tuɔ̱ŋ. Ɛn tɛmɛ kɛn ɛn diɛt mi yal kɛ nɛn diɛt mi yal kɛ da̱a̱p imɔ da̱a̱p wec kä Junub. So cikɛ compromise ɛn ɣöö jɛn ɛ ba ka̱m mi cɔal kɛ United States kɛ ɣöö nyinkiɛn diaal. Cikɛ cuɛ kɛn yiëë pen mi yɔal kɛ di. Ca bi lɛ lar mi ŋa̱c ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö cu ja biɛ kur mi lapi nya nuɔ̱ɔ̱ri bä. Thaban ɛ wädan mi gɔaa dɔ̱ŋ. Cuɛ kɛn yiëë pen mi yɔal kɛ di. Ca bi lɛ lar. Ma ɛn bä yu thuɔ̱ɔ̱m wanɔ, kä banɛ yu gä, but yɛn ni di kɔn ni la ɣöö bee ko̱t. Thaban ɛn la go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n mi bi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi ŋä bä loc. Loc ɛ la kinyɛ jɛn. I'm a proud human. Come my life. Ta̱a̱ kä media, ciö di jɛn a thi̱n. Thaban, ɣän cäc la kɔp ley na pik. Nɛ Facebook mɛ, I never even guarantee ni bä pik kä bɛ play. Because ɛn jɛn wɛr ba in la wä mi go̱o̱ri jɛn wä wu ɛma yɛ bi ŋä jiɛ thi̱n, bi ŋä jiɛ thi̱n. I never even play the pic. But my commitment ɛ ɣöö nyin kä cikɛ nyin kuti kɔn in la ɣöö, and then you la ɣöö bi rɔɔd kulɛ upgrade kɛ, no. It's not, cikɛ my stuff. Mi la jiɔ na the media mɛ ca ŋa̱k kä ci ŋä dee mɛ luɔ̱ŋ ŋa̱k no matter what. La kua promise ni na kä la jiɔ ji̱ mä go̱o̱ri help. I will help you to the maximum. Thaban media mɛ guandɛ mɛ yiɛ create. Cɛ bi, thaban is a smart, a smart human being on earth. Duno cɛ ŋɔani cɛ kɛ bi create ni wä jɛn bɛ yɛ kulɛ wä drag into problem. Unless if you don't know bi ɛ kuɛn di. Ɛ jɛn inan nɛɛni cieŋ mɔni cieŋ mi te ni cieŋdɛ bɛ rɔɔdɛ gɔrä ɛ single. Ɛn inan ɛn kiɛ jieny ma yɛ puɔr pal yɛ ku bɛ jiɛ la wä la bi cieŋ mi te ni cieŋ yɛ rɔɔdɛ gɔrä single. What can I do with you? Ɛŋun dee la dee support puɔc. Even you commit crime ɛ la wä ci life ni by your own self. Ni ji̱n kä ruaadi yi kac yɛ lar. Kɔ ji̱ bi na bi jiö ɛ gua̱n ɛmɛ cak yɛ ni yi kac yɛ lar kɔn ti̱ti̱ mi yiëë kɛ ret kɛn diaal. Ɛ yi wä thi̱n thiec ji̱ kɛn diaal thilɛ mɔ yɛ thiec ni ji̱ mɔ. Kä mi yiëë jiɛ tɛ ciek mi bi la wä bɛ ruac bɛ na jiö yɛn la bä ni ciek mi te kä jɛ rɔɔdɛ gɔrä single. What do you commit? Ɛŋu ni yi commit in tämɛ? Ci crime yi commit ɛ kɛn commit kɛ misleadation. Thaban, media mɛ. You are in kä ɛn raan tɛn rɛy mi yɛn ɔ. Thaban nɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö ba min cɔal kɛ la ɣöö ba rɔ̱diɛn lɔk. Thaban if you even la ɣöö ci rɔɔdu ɛn lɔk. Kä yiŋ jɛ kä diɛn mi yal kɛ purɛ. What do I need from you? Kä mi yiëë jiɛ bä kɔn in kɔn takɔ kɛ US, we know how to access. Ci kac yɛ gɔaa. Takɔ kɛ koon mi dɔ̱ŋ mi yuɔth kɔ. Mi bi kulɛ wä nyuth ɛn ɣöö ji̱n ji̱ violation i̱ yɛ lat. Thaban ni ji̱n ni kä ruaadu la ɣöö nyin kum mi kuk kɛ jaak kä ɣöö bikɛ lɔk. Thaban ni kä ruaadu ku rɔɔdu consider la ɣöö la bi mɛ jirim. Kɛ dɔ̱ŋ deri lɔk ni kɛ girlfriend du kɛ lɔk kɛ ciekdu. Ɛn ɣöö yakɛ bi nɛn. So media mɛ cu ja banɛ use. Ala duŋ criminally. Ca nuŋ a ji̱ kɛ ala duŋ criminally. Thaban mi yiëë jiɛn tämɛ ni na ji̱ kɛ yio̱w thi̱n kɛn. Ni ram mi nani ci puɔ̱r pal ɛmɛ ala wä kɛ dɔ̱ŋ dee te ɣöö diani a cɛ lɔk. Will never even get the dir mi yual kɛ send. Wala yäŋ ti kɛ diɛr mi yual kɛ 1000. Kä diɛr mi yual kɛ nɛy ti kɔn in diaal ya i̱ puɔl lo̱o̱ kɛn. Wala inɛ 1 cent ɛmɛ yiɛt ɛmɛ jek. Thaban mi nani ni la ɣöö mi yuuthi. Ɛ wɛy kä ɣöö ji̱n ci rɔɔdu approve. Ci nyin ku yi gɔw. And then by you trick. Thaban tɛ trick mi nöŋ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mɛ dee kän la ɣöö thilɛ rɛy dee thilɛ trick. The more ba i̱ wä nɔn trick and trick and jɛn bi you use ni jɛ. Rather than ɣöö ji̱n ŋi̱thdu tekɛ thaban trick la use ni jɛ. So ɣän jiɛn ŋi̱thkun ɛ la ŋi̱th ran ɛ jɛ tëk, jɛ la ŋi̱th ram ɛ tëk. Cu ja bi use ni trick nan ya ka̱m ji̱ bi na jiɔ ɛn jɛn dämɛ nyi. Thaban ɛn trick ka̱m ŋɛ ni ji̱ ni ɣöö jɛn bɛ i̱ kulɛ nyuɔth ɣöö la bi puul kɛ yi la puul. Kɔn jɛn inan la ben ni gɔlan kɔn nuɔri. Ba i̱ jiɔ ya. Ba i̱ jiɔ kɛ bɛl. Ba i̱ jiɔ kɛ dɛl. Ba i̱ jiɔ jiäthnikɛ. Kä mi yiëë jiɛ ram inan yimɔ puul jiäthikɛ ɛn te yɛn tɔ bi wä ni kui̱. But bi puul bi jiɛ bɛ stuck. Ciŋä liŋ ni gɔaa ji̱n, ciŋä liŋ ni gɔaa an wur mɛ ruac ji̱ mɛ. Thaban gɔlan kɔn nuɔri nɛy ti kɔn tɔ very smart. Ba i̱ jiɔ ya kɛ dɛl kɛ bɛl, ba i̱ jiɔ jiäthnikɛ. Thaban jiɔ kɛ ji̱ bɛl kɛnɛ dɛl mi wi̱i̱ kɛ wä naŋ. Thaban bɛl ba camɛ dɛl. Thaban ya kɛnɛ dɛl mi wi̱i̱ kɛ wä naŋ. Ya ba camɛ, dɛl ba camɛ ya. Thaban bi nɛy ti kɔn tɔ very smart bikɛ jiɛ la ɣöö ca way to find out ɛn ɣöö kɛnɛ dee kɛ jieth. Thaban la wa bikɛ naŋ kɛ riɛk kɛl. Thaban ya find out ɛ kɛn. Ni ji̱n min cieŋ ba i̱ tɛr mun ɔ ken yɛn luɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi find out. Rɛy tëkädu. Kä mi wëë la rɛy jiɛn wur mɛn tämɛ kɛ easy kä my life. Kɛ easy kä kɔn tämɛ i̱ jiɔni ji̱, ɛn diɛr mi jual kɛ ya kɛnɛ bɛl yakɛ naŋ kui̱. For example, thaban thilɛ ya mi cam diɛr mi jual kɛ bɛl. Mi yi ku jiɔn cɛ naŋ yɛ naŋ ni ɛ kui̱. Cɛ ku jiɛn. Kɛ ɣöö cä kɛ naŋ kui̱ yɛn diɛr mi yual kɛ bɛl kɛnɛ ya. Thaban thilɛ bɛl kä te ba cam ɛ ya. Keni ŋa̱c. And then cä ku jiɛɛn la ɣöö cä ku luny kui̱ mi kɛ ɣöö cä bɛl kɛnɛ ya cä kɛ naŋ thi̱n. Cä luny kui̱ mɛ nan cä dɛl la yɛ ba̱ny thi̱n. Liŋ ni gɔaa ni yɛn ɔ dɛl la yɛ ba̱ny kui̱ mɛ thaban gua̱a̱ mi cä ya kɛnɛ diɛr mi yual kɛ bɛl cä kɛ naŋ. And then kui̱ mi cä ku ben gua̱a̱ nan te dɛl thi̱n. Ɛn dɛl la yɛ ku bɛ nyɔɔn ɛ nuŋ. Naŋ jɛ kui̱ mi. Thaban cikɛ wä la di̱ŋ kui̱ mi. Cikɛ wä la diɔk. Ɛn dɛl kɛ bɛl kɛ ya kɛ naŋ kui̱ mi kɛ naŋ diɔk kɛn diaal kɛ thaban mi nan yɛ naŋ kɛ nhiam. Ɛ jɛn dɛl. Ɛ jɛn ya kɛnɛ bɛl kɛ thaban ɛ ya. Mä ca wä ba̱ny kui̱ mi kɛnɛ dɛl. Kɛ, I mean, ɛ ya kɛnɛ bɛl mä ya ba̱ny kui̱ mi. Bɛl kä ya bi wä cam ɛ ya kɛ cä dɛl nan dee bɛl kä dee kulɛ cam kɛ ya nan dee dɛl ɛ dee cam. Ɛn dɛl kä ruaadɛ mi nan dee ŋuan diaal derɛ kɛ kulɛ kärä bu yɛ ba̱ny kui̱ ɛmɛ. Kä ruaadɛ cä ya kɛnɛ bɛl cä kɛ naŋ. Cikɛ cop kui̱ mi. And then cä ku jiɛɛn ɛ la ɣöö cä ku ba̱ny ɛ kui̱ mi kɛ ɣöö thilɛ ŋak mi bi ŋak cam. Thilɛ ya mi bi bɛl cam kä thilɛ bɛl mi ba ya cam kɛn. Cä ku luny guɔ̱ɔ̱r nan te dɛl la tɛthin. Ɛn dɛl la ɣöö cä ku ben cɛ ku nyɔɔn kɛ wek. Kɔn diaal ya wä tin kui̱ mi kɔn riecda kɛl naŋ ni nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Cä ku jiɛɛn cä riwään mi dɔ̱ŋ cɛ ku wä nyɔɔn kɛ nöŋ. Ɛn kui̱ mi. Thaban kɔn nan diɔ̱k kɛn dɛl kɛ ya kɛ bɛl kɛn an kui̱ mi kɛn diaal. Thaban kɛ ɣöö mi ta̱a̱ thi̱n a jɛ ram mi nan in kukɛ lɛ gaŋ min kukɛ lɛ gaatdiɛn in kukɛ lɛ gaŋ ɛn ɣöö ci plan cɛ bi cam. So what do you think? Kä naŋ diɔ̱k ɛn kui̱ mi ni dee wä nyɔɔl luuc jɔk dee wä naŋ kui̱ mɛ. Thaban ɛn kui̱ in jieth kɛ na thi̱n. Ɛ jɛn kui̱ nan kun a lɛ wä thi̱n. Thaban ɛn kui̱ mɛ kun a lɛ wä thi̱n ɛ. Ci ɛn kui̱ nan jieth kɛ na thi̱n. Kɔn kui̱ jieth kɛ na thi̱n. Kɛ dee la̱r ji̱ biɛ kul liŋ ɛ gɔaa mi ken yɛ liŋ. Kɔn ta̱a̱ kui̱ mi kɔn naŋ diɔ̱k. Kɛ naŋ diɔ̱k ɛn dɛl kɛ ya kɛ bɛl, including me. Ɛn kui̱ mi, thaban wa kui̱ mi. Cä ku jiɛɛn cä bɛl kä kɛnɛ ya̱a̱dä cä ku la̱th ji̱ ria̱a̱c. Ca ku kui̱ mi. So ɛn dɛl thilɛ mɛ biɛ cam, kä ɛn dɛl thilɛ mɛ bɛ cam. So mi wee ku yɛ pick out ɛn yɛn ɔ. Taban being a low mindless. Ca bi cɔl i̱ stupid, being a low mindless, thilɛ ma la kuɛ luɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛn ɣöö deri ɛ ludi ni yɛn ɔ. Taban ɛn case mi yɛn ɔ. Ca no̱o̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö community nuɔ̱ɔ̱ri, they are very smart enough. No̱o̱ŋ ɛ ji̱ gua̱th da̱ŋ diɔ̱ɔ̱k kɛn, ba i̱ no̱o̱ŋ bɛl, kɛ ya, kɛ dɛl. Ba i̱ jiɔ jiäthnikɛ. Ba la tua̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛn ɣöö der kɛ ji̱th. Kɛ ɣöö tua̱a̱t i̱di, ba i̱ jiö ɛn dɛl kɛnɛ yam wi̱i̱ ɛ ba̱ny piny ɛn dɛl. Ba cam ɛ ya. Ɛn bɛl. Kɛnɛ dɛl mi wi̱i̱ ɛ ba̱ny piny ɛn bɛl ba cam ɛ ya. But ɛn bɛl puɔ̱nykiɛn ca kɛ cam ɛ ya. Taban ɛn bɛl kɛnɛ ya. Ɛn bɛl kɛnɛ dɛl mi wi̱i̱ ɛ ba̱ny piny ba kɛ cam ɛ dɛl. Taban ɛn dɛl kɛnɛ ya ca bɛl cam. Respectfully ni ɣöö kɔn kuanɛ te kui̱ kɔn an diɔ̱k kɛ ɣän gee ria̱a̱c ŋuandan. Ɛn bɛl kä kui̱ mɛ bäkɛ ba̱ny piny kɛɛl kɛ ya̱a̱diɛn. Bä dɛl mi nan dee kulɛ cam ni ɛ ya̱a̱ go̱o̱r kɛ ni ya̱a̱ bɛ naŋ kui̱ nan jiath kɔ thi̱n. Taban kɔn da̱ŋ ŋuan ta̱a̱ kui̱ mɛ. Mi wayɛ wä naŋ kui̱ mi bä ɛn dier mi yɔal kɛ ɛ bɛl kä kɛnɛ ya̱a̱diɛn bä ba̱ny kui̱ nan in kuakɔ lɛ jiɛn thi̱n, taban wa kui̱ mi. Kɛ ɣöö run kɛ dɔ̱ŋ biɛ wä lar kɛ biɛ wä caläkä. Kui̱ jian kɔ thi̱n kɔn da̱ŋ ŋuan ta̱kɔ thi̱n. Bɛl kɛ ya kɛ dɛl kɛ ɣän puɔ̱nydä. Taban ɛn bɛl kä puɔ̱nykiɛn. Kɛnɛ ya bä ba̱ny piny bä dɛl ɛ bɛ naŋ kui̱ nan kualɛ wä thi̱n. Ɛn dɛl ɛ bɛ ba̱ny wuni. Bä luny jɔk. Taban thil mɛ biɛ cam wuni. Ko kanɛ la̱th kä diɛr mi yɔal kɛ program ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä wec nan lat kɛnɛ jɛ kɛn. Taban mɛ yɛ ku ba̱ny wuni bä ŋu lɛl. Bä jiɛn bä luny kui̱ nan in te diɛr mi yɔal kɛ ya kɛnɛ bɛl tekɛ thi̱n. Bä jiɛn bä ŋu lɛl. Bä diɛr mi yɔal kɛ ya puɔ̱nydɛ min dee dɛl ɛ kulɛ cam bɛ naŋ. Bɛ naŋ kui̱. Kui̱ nan te dɛl tɛ thi̱n. Bä rɔɔdɛ wä nyɔk jiɛn nɛ kɛ dɛl la ɣöö bɛ wä la̱th ji̱ ria̱a̱c bä ya̱rɛ bɛ ba̱ny piny wuni. Bä dɛl ɛ bɛ nööŋ kui̱ kɛ rɔɔdɛ gua̱a̱r nan te bɛl tekɛ thi̱n. And then kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ bɛl kä mi wakä ɣöö ba̱ny dɛl lä ba cam dɛl lä bä dɛl lä bɛ bɛ nyɔɔn ɛ kuany rɛy ria̱a̱cdä. And then ba wä ɛn kui̱ nan te bɛl kä thi̱n bɛ wä ba̱ny wuni bä bɛl kä bä nyɔɔn ɛ göl kɛ ɣöö ya̱rɛ jɛn i̱ yɛ ba̱ny kui̱ mi. And then bä bɛl kä bä nyɔɔn göl bä dɛl lä bɛ ba̱ny piny kä rɔadɛ. Kui̱ nan in la wä kualɛ jiɛn thi̱n kɛ ɣöö cɛ bɛl kä yɛ bi cam. Bä bɛl kä bä nyɔɔn no̱o̱ŋ bä dɛl lä bɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö dɛl. Thilɛ mɔ bɛl nyɔɔn ni ɛ jiäk bɛ cam nɛ bä bɛl kä bä nyɔɔn no̱o̱ŋ bä naŋ kui̱ nan ya ya̱rɛ yɛ naŋ thi̱n. Bikɛ wä duɔth kɛ ya kɛ ɣöö last round i̱ duɔth ɛ jɛn dɛl kä rɔadɛ. Kɛ ɣöö gäŋdiɛn ɛ ɣän last round i̱ duɔth kä rɔadɛ ɛ jɛn dɛl kɛ ɣöö thaban ɛ dɛl mɛ yɛ ba̱ny kui̱ yɛ bɛl kä yɛ bɛ nyɔɔn no̱o̱ŋ. Thaban ɛ wil kä wil inan in la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi la kui̱ lɛ confuse ɛ jɛn wil kä wil inan la däk ji̱n la tho̱ŋ ji̱ kɔr. Kä la tho̱ŋ ji̱ kɛ ɣöö jɛn ti ji̱n you cannot even strategize. Wan muɔ̱ɔ̱r go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ nyɔɔl lär ji̱. Ta̱kɛ kui̱ kɔ nan diɔ̱k. Ŋuandiɛn ɛn dɛl kɛ ya. Mä wa̱a̱ wä jiɛɛn ala ɣöö wa̱a̱ kui̱ mi kualɛ jiɛth. Mä bɛ nyɔɔl lär ji̱ biɛ kulɛ liŋ ɛ gɔaa. Kui̱ mi jɛn wakɔ thi̱n. Thaban ta̱a̱ kui̱ mɛ kɔn da̱ŋ diɔ̱k dɛl kɛ ya kɛ ɣän. Ɣän gua̱ndiɛn. Ɣän bä jiɛɛn bä ŋu lɛl. Bä ya kɛnɛ bɛl kä bä ba̱ny kui̱ nan in la wä kuakɔ lɛ jiɛn thi̱n thaban jiäthni kɔn wa kui̱ mi. Dɛl kɛnɛ ya. I mean bɛl kɛnɛ dir mi yɔal kɛ ya dee bä ba̱ny kui̱ mɛ. Bä dɛl lä mi nan in dee bɛl kä kulɛ cam bɛ naŋ kui̱ mi. Kui̱ wa thi̱n. Bɛ wä drop bɛ ba̱ny thi̱n. Ci liŋ nɛ gɔaa wu. Kui̱ mi bɛ wä drop in dɛl bɛ ba̱ny thi̱n. Thaban ɛ jɛn kui̱ wa thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɛn ɣöö nyin ɛ da̱ŋ diɔ̱k bäkɛ naŋ kui̱ mi. Kä thilɛ mɔ bi mɔ dɔ̱ŋ bɛ guäc. And then mi wakɔ wä jiɛn thaban riey naŋ ɛn ɛ kɔn da̱ŋ rɛw ɛ jɛn ɣän kɔn ɛ dɛl. Kɛ ɣöö ya ŋa̱cɛ ɣöö ci bɛl ɛ bi cam. But ɛn ya mi yɛ ba̱ny dɛl ɛ dee cam. Kä ɛn dɛl mi yɛ ba̱ny bɛl kä dee ɛ cam. Thaban bä kɔc naŋ ni dɛl kɛ nhiam. Dɛl ba wä kui̱ yiër bä dɛl bɛ wä drop. Bä ya̱a̱dä kɛnɛ dir mi yual kɛ bɛl kä bä ba̱ny piny. And then bä ku luny dɛl bɛ ba̱ny kui̱ mi bä ben. Bä ku luny kui̱ mɛ min te bɛl kɛnɛ ya̱a̱ tekɛ thi̱n. Bä ŋu bɛ lɛl. Bä jiɛn bä ya̱a̱ bɛ naŋ. Thaban kui̱ mɛ yi duɔth nɛn kɛn da̱rɛ yi duɔth nɛn ya̱a̱ kɛnɛ bɛl. Bä ya̱a̱ puɔ̱nydɛ bɛ naŋ. Thaban ya̱a̱ puɔ̱nydɛ mɛ wacɛ wä naŋ. Bɛ naŋ kui̱ mi kɛ ɣöö dɛl kui̱ mi. Thaban i̱ yɔm mi wa luny jɔk kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä bɛl bä lor. Bä ŋu lɛl. Bä ɛn dɛl bɛ wä nyɔk läth ji̱ ria̱a̱c luɔ̱ny kɛ kui̱ mɛ thaban kɛ ɣöö ya̱a̱ mi wa ba̱ny kui̱ mi kɛnɛ dir mi yual kɛ dɛl bɛ dɛl cam. Ɛn dɛl ɛn ya̱a̱ yɛ kulɛ bä naŋ bɛ wä ba̱ny kui̱ mi kärɔadɛ nyɔk thaban lɔc ɣän rɔɔdä. Bä dɛl bɛ wä nyɔk läth ji̱ ria̱a̱c ba ben kui̱ nan in ci bɛl yikɛ duɔth thi̱n. Ɛn kui̱ yi bɛl yikɛ duɔth thi̱n kɛ ɣöö ɛn dɛl derɛ bɛl derɛ kɛ cam. And then ɛn dɛl puɔ̱nydɛ bä ba̱ny ni puɔ̱nydɛ piny. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö na bä kɛ naŋ kui̱ ɛn dɛl bɛ yo̱o̱ ba̱ny piny kui̱ mɛ. And then bä ben bä naŋ ni bɛl kä kɛ ɣöö ya̱a̱ jɛn kui̱ mi kui̱ nan kualɛ wä thi̱n. Bä bɛl kä bä nyɔk göön bä dɛl bɛ nyɔk ba̱ny piny. And then bä bɛl kä bä kɛ naŋ kui̱ nan te ya̱a̱ thi̱n bä ba̱ny piny. Kɛ ɣöö bä dɛl bɛ kulɛ bä nyɔk luɔrä yɔ. Thaban in diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ carɛ diɛn cam thilɛ mɔ cam ŋak. A jɛn kualɛ nyuuth kɔn ɣöö kɔn ja̱ŋ mɛ cu ja̱ bɛ kɔn tuaŋ cɛ kɔn bi tuaŋ thaban gaat nuɔ̱ɔ̱ri ca liŋ kɛ nɛn gɔaa. Ɛnɔ mi ki̱n ɛ liŋ ni latdä run kɛ muɔlä mi ti kɛ diɛt mi yual kɛ ciow. Mi wi̱i̱ ŋɔ cɔl bɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa bi ɛ liŋ clear. Mi ki̱n ɛ liŋ clear banɛ lɔc ji̱n ɛn gɔaa. Ɛnɔ thaban ɛ ti kɔn kɛn la cɔal kɛn ɛ kɔn ɛ tɛ nyam yi kulɛ no̱o̱ŋ yɛ kulɛ wee ɛ marmari kɛ ŋuni thaban marmari. Thaban kɛ pɛl. Ɛnɔ mi kualɛ län ɛ yɛn ɔ ɛ jɛn ɔ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Thaban riɛkdan ɛ kɛl riɛkdan ciɛ rɛw kɛ yɛ diɔ̱k. Min kualɛ go̱r wä dee wän kɔn dhɔr ni cɔal kɛ Junub. Riɛkdan ɛ kɛl. Ɛ kɛl kä ɣöö di ca kɔn näk kɛ December 15. Ɛ wur jiäŋ mi cɔal kɛ Kiir kɛl ɛ regime dɛ. Kä tha̱a̱ŋ kɔn ca ni liŋ min ɛ walɛ mɛ ruacɛ mɛ. Thaban mi yiëë jiɛ ja̱ŋ mɔ ja̱ŋ ci ruac ni ɛn jɔɔdɛ. Thaban case mi yieen ɔ biɛ kulɛ liŋ ja̱ŋ mɔ ja̱ŋ ci ruac ni ɛn jɔɔdɛ. Ɛn ɣöö dee na kulɛ thiee gaari ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ kukɛ lɛ gua̱c dhɔr in cɔal kɛ Junub kɛ naathɛ. Ma ɣöö kɛn ya kɛ näk kɛ December 15 jɔɔ. Thaban ja̱ŋ in mɔ ja̱ŋ ci ruac ni ɛn jɔɔdɛ. Kɛ ɣöö case ya diɛn rɔm thi̱n ɛ case bi ta̱a̱ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Kä Riek Machar inan case dɛ ɛ case mi mɔ wathɛ. Ɛ case mi la ɣöö ɛn gua̱a̱ny cɛ wä thi̱n wee thi̱n kɛ diɛr mi yual kɛ peace agreement of 2018. Mëë ya kɔn näk kɛ December 15 yɛ jiɛn kɛɛl kɔn. But mëë ya peace agreement mëë ca bɛ sign kɛ diɛr mi yual kɛ 2018. Jɛn wɛr ba yɛ naŋ jɛ ŋa̱t wec. Thaban Riek Machar mɛ ɛ wur mä miskin, miskin di la muc bal cɔl miskin ba. But the miskin mä la wä mi go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ ya proof. Tɛkɛ mi bi liŋ tɛkɛ mi la cɔal kɛ jalap miskin sikin. Riek Machar nan ɛ wur mɛ kuac li jiö miskin jɛn pɛl ɛ leny ɛn ɛ dial pɛl. Thaban jɛn kuac li jiö tɛkɛ mi lar kɛ jalap ɛ jiö miskin sikin. Thaban jiö ja bi la pär ni rɔɔdu la wä bi rɔɔdu naŋ guämä la wä mä ci mɔ jɛn. Riek Machar ɛ wä cɛ wä rɛc nä kä jiɛn ɛ jiɛn ɛ jɛ kɛ diɛr mi yual kɛ a peace agreement of 2018. Ɣän kinyɛ ji̱ nya̱a̱c nɛpɛ i̱ ben thiec yɛn ɣöö Riek Machar ɛ jɛ yi wäk. Ɛn Riek Machar jɛ wä kɔn a approve kä wur jiäŋ mi nan yi thuɔ̱k jɛ lar. Kä jɛn gua̱a̱p guɛ̈r ba ɛn ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ kɛ nɛy tɛ̈ la ɣöö dapɛ nɛy kɛɛl ɛ riɛm. Ci wä kɛɛl ɛ riɛm ka̱ raan mëë jiö cu ja wi̱i̱kɛ. Ɛn a wi̱i̱ thi̱n ɔ Riek. Thaban approval banɛ ya approve kä gua̱ndɛ ɛn ɣöö ram ɛ gua̱n kacɛ kɛ gua̱n thukä. Ɛ jɛn nɛɛni, ɛ jɛn ni nan nɛɛni tämɛ ɛn ja̱a̱ŋ. Ca tha̱a̱ny meni ma̱a̱ny diɛɛr mi yal kɛ ma̱a̱ny diɛɛr mi yal kɛ ŋumä la wä kam kɛ US thaban ya jiɛ US is out from being a liar kä ka̱c ti kɔn kä ka̱c ti kɔn lar kɛ kɛn. Thaban go̱r kɛ jɛn ɣöö ba jɛn ɛ ba jur. Thaban mi yɛ jiɛ ja̱ŋ min yɛ la̱th lɔɔcdɛ. Ci Uganda yɛ nyan kä jɛ. Ci tɔr buɔɔr tëë kɔn yɛ juɔr kɔn yɛ nyan kä jɛ. Thaban ja̱ŋ min te lɔɔcdɛ ɛ ram mi is not even confident kɛn ɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ wi̱c. Is confident kä ɣöö dee juɔr nɛy kɔn te kɛɛl kɛ jɛ wi̱c ɛ derɛ kɛ juɔr nɛy te kɔn. Ko ja̱ŋ is not confident. Ciɛ confident ni wee nan bɛ win thin. Take it from me. Thaban ni jɛ riek nan tekä ja̱ŋ ni yɛn ɔ. Kɔn ja̱ŋ mi yɛ jiɛn tämɛ ja̱rä diɛn thaban te bä pulei. Mi yɛ jiɛ te kɛ bar nan cɔr ɔ dɛ ɛ thɔn whatever thɔn. Thaban te bar mi ja kɔc cɔl ɛ thɔn a ja̱rä puɔc. Thaban biɛ kulɛ jiɛn ɣöö ja̱ŋ. Mi jiɛ jiɛ bä tɛ gua̱a̱th mi ya bä ca bä disqualify thi̱n kɛn ja̱ŋ. Thaban ni nan in ji̱ rɔɔdɛ puɔ̱ɔ̱r. Ɛn ba̱r inan. Cɛ thir mi gɔaa lɔŋ cɛ jɛn jɛ no̱o̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi ya kɔn no̱o̱ŋ thir. Bäkɛ pulɛ yɛn kinyɛ jeny banɛ ruac jɔɔdiɛn. Thaban cɛ approve ni gɔaa ni ɣöö ɛn bär puɔ̱ny pa̱nykiɛn. Cikɛ involve into this case kamadan kɛ ja̱ŋ. Ci tɛ̈t bä yarä diɛn approve ni ɣöö cikɛ involve into it. Thaban min go̱o̱ri ni go̱o̱ri ni ŋu kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Min go̱o̱ri ni go̱o̱ri ni ram mi ci rɔɔdɛ approve. Kä jɛn dirɛ mi yual kɛ case danɛ mɛ kɛ ja̱ŋ in näk kɔn kɛ December 15. Thaban ni te ca kɔn näk ja̱ŋ kɛ December 15. Kä ca ja̱ŋ ca ba approve kɛn walɛ ba bɛ support. Thaban ni ri yɛn to nan kɛn mëëdan kɛ December 15. Dee kɔn näk kɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Approval mä ya kam kɔn. Mä ken yɛ liŋ ɛn ken jieny bä bi ba approve kɛ jɛ. Ŋäth ɛn gɔaa ni wä mä ken yɛ liŋ ni gɔaa ɛn wä ni nan cɔl rɔɔdɛ thɔn a nyuak. Thaban cɛ approve ɛn wä kɛn bär puɔ̱nykiɛn. Ti kua̱diɛn cɔl kɛn kɛ Ethiopian. Kɛ South Sudanese. Thaban ɛn bär te, mä kua kɔn bä näk kɛn ɛn tämɛ yɛn ruac nan lar kɛ Ga̱a̱y Bol. Kan jiɛn ɛ can ɛn bä wä Ga̱a̱y Bol. Bär mi cɔal kɛ diɛn kɛ Ethiopian kä tha̱a̱ŋ in ba bäkɛ bä wee bä wäkɛ wee involve kä duŋ Akobo mi nan. Mana ni nan ca approve ɛn ɣöö kɔn. Let us stand piöm kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti whether kuarä diɛn markɛ ŋa̱a̱ni, markɛ rɔ diɛn kɛ tɛɛt, markɛ rɔ diɛn kɛ bär. Banɛ kɛ joc kä territory mi nan kä ɣöö we have a right to play no matter what. An cä jäny ɛlɔ̱ŋ jiön kɔn ɛn ɣöö kɔn. Let us support. Wi̱i̱ bɛr mi ku gat nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ support. An kiɛ ji̱n ciɛ ɣöö lo̱k ni ɣöö dee yio̱w dee la ɣöö dee kɛ li̱m. Riɛkdɛ ɣöö lamnɛ ni la guɛlɛ. Mi mɔ riɛkdɛ kä ruaadɛ ni ɣöö lamnɛ ni la guɛlɛ. A jɛ nin kualɛ käp ka̱pä ni ni December 15 in nakä ni kɔn. Kä ta̱a̱ thi̱n mi nɛ walɛ. Kä ci nɛy ni ŋuan ca rɔ diɛn bar thi̱n. Riɛkdɛ ɣöö la guɛlɛ. Gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mä manɛ. Walɛ dee kɔn kum kɛ yio̱w ta̱a̱ 100. Kä dee kɔn jiök kualɛ kɛ calculate yio̱w ta̱a̱ 100 mi yikɛ yuɔr piny. Ɛŋu mi dee puɔr ba yɛ kɔn kɛn. Thaban tɛ case ma gɔ̱a̱lɛ piny ni. Ma kɛrɛ ni liŋ ni yɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ tɔ̱ ti jiɛɛn kɛ ni kɛ mä yan a wä kä reality. Thaban ci ŋäc. Thaban kɛn kɔn go̱r kɛn ni kɔn kuec kɛ lɔtdiɛn ni kɔn banɛ kɛ wä jiɛɛdi. Ci ŋäc ni tɔ̱ ti jiɛɛn kɛ ŋa. Ɛ wu ɛ ŋa ni jiɛɛn kɛ jɛ. Mɛn tɛ tuar mɛn a liŋ i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ yɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Dhɔran kä Junub cɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ nyuɔ̱ɔ̱n mi kärɛ nɛn. Thaban community dan tämɛ wee thiec kɔn tämɛ. Especially ɛn kiɛ jiɛc mɛ na jiö ji̱n ɛ each individual la wee bi yio̱w te kuɔr bikɛ yuɔr piny. Dee laŋ kɛn yɛn ɛ ti̱i̱ni ti gui̱cɛ la ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ commit kä dee rɔɔdɛ promise. But mi yi rɔɔdɛ promise. Ɛŋu mi dee bä lärä kɔn yɛn ɛ ti̱i̱ ti guic ɣä. Ɛn in dee lät rɛ kɔn. Derɛ rɔɔdɛ juɔth ɛn ɣöö ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä yikɛ lät ba derɛ kuɛɛk. But community dan is that kɛn yɛn. Thaban mi tɛk mi cä bi lar yɛn ɣöö mi tɛk mi nyiri kä thaban mi tɛk mi luäk community. What make you not to contribute on it? Min jak ji̱ yi bi contribute thi̱n ɛŋu? Ɛŋu mi jak ji̱n ɣöö ji̱n ci input du ɛ ciɛ bi wä la̱th thi̱n ɔ? Thaban ɛ jɛ riɛk inan in la ɣöö mi yiëë wä ji̱. Tɛkɛ ni ri car kɛ jɛ ni kä nath Taban dee an tëë kɔn i̱ jiɛn kɛɛl kɔn mi a kɔn näk kɛ dirɛ mi yɔal kɛ 2013 December 15 cikɛ wä lo̱c kä ja̱a̱ŋ nowadays. Kä mi yiëë wä ji̱ nowadays in term of bä tɛn i̱ tɛn la wä they supporting wur, I guess, but I don't think ɛn wä kua support. Thaban in game ëëdan ëë kua play Taban Dɛŋ. It make Taban Dɛŋ ɛn wä bɛ pel. And then ca bi nyɔn ɛ tuay ɛ stupid mi te wi̱c ma yi wi̱c diɛr mi yɔl kɛ mi te wi̱c mi bir bir ni mi yɔl kɛ par kul. Ala kɛ la ji̱n la wä diri game la wä game ki succeed ca ɣɔn ran ki thaban ni di kɔn. Ɛ too much along. Ɛn ɛ gan wärä cɛ la go̱rɛ ɛn cɛ la go̱rɛ ni wä bä yɛ com. Dunɛ wä kɔn la wanɛ kä the main point. Mëëdan ca ɣɔn ɛ wur mi yal ɛ Taban Dɛŋ. Ɛn ɣöö bɛ division ɛ bɛ nööŋ gɔlan. Ɛ thaban division ciɛ bi nööŋ kɛ ɣöö wi̱i̱ kä jäŋ. Division inan in la ɣöö bi raan ɛ ŋäth lɔɔcdɛ. Jɛn ciɛ bi nööŋ ɛ bi wä kä jäŋ ɛ bi na kulɛ jiök plan is wrong. Thaban ɛ pel i̱ pel kɛ Taban Dɛŋ a jɛn ɛ dan ya bi nyɔk wur jäŋä. Thaban wur jäŋä dee insan yani mukful insan mɛ la wä ji̱n ciɛ bi loŋ ɛn wä jɛn bi ɛ liŋ. Thaban insan mukful insan go̱o̱r ni wä banɛ joc. Either bɛ kɔn joc thaban wur jäŋä ja̱ŋ ɛ mukful. Thaban gem inan yɛ bä nyɔk lärä par kul. Ɛmɛ yɛ kɔc la̱r mëëdan ɛ Taban Dɛŋ. Thaban ji̱ raan mi la lär reputation. What will be? Mi yiëë ji̱ Riek Machar mɛ kuak lɛ ŋäth kɔn gan mani mɛ. Riek Machar thilɛ reputation mi lär ni jɛ. Mɛ cɛ lar a ba go̱o̱r dhɔr mi cual kɛ Junub. Junub ca jiɛ. Kän tämɛ one thing in cɛ nyɔɔn kɛ lar bä yɛ lar in ɣöö kɔm nan te Kiir thi̱n go̱o̱r ni jɛ. Kɔm nan bi wun wärä bɛ wä thi̱n. No matter what. Ɛ promise mä bia liŋ nɛ gɔaa ni yɛn ɔ. Yɛn in kɔn yia liŋ. Rɛw ti ma la̱r yɛn ɛn gɔaa kä Riek Machar. Riek Machar mëëdan cɛ lar cɛ Gäräŋ jiö ji̱n wee Gäräŋ wee thilɛ ma cɔal kɛ unity mi go̱o̱rkɛ ni jɛ go̱o̱rkɛ ni Junub ca Junub ca jiɛ. Under name of bur mi cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar yɛ bɛ nyɔɔn kɛ lar mi mɔ rier mi bia nyɔɔn kɛ no̱o̱ŋ kä Riek Machar. Cɛ lar go̱o̱rkɛ kɔm Kiir. Kɔm Kiir inan. Wi̱i̱ yet in ya la̱thi̱n. Ca jiöni yɛ go̱r kɔm Kiir. La̱thkɛ ni yɛ thi̱n la deputy. La̱thkɛ ni yɛ thi̱n la deputy. Mi ŋut ɛ la wä kuäärɛ wur mi jɔal kɛ Riek Machar. Kɔm inan canɛ lar ni wä kɔm inan banɛ wä thi̱n. No matter what. Lo̱kɛ jɛ kɛ nhɔkɛ jɛ banɛ wä thi̱n. Thaban ɛ jɛn cɔɔy inan ɛ ta̱n thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ. Thil kɔn cɔɔy mi dɔ̱ŋ. Kä cɔɔydan tɛkɛ rɛw rɛy la̱r yɛn in te bä nyɔk repeat. Thaban cɔɔy inan la riak in rɔɔdɛ ciɛ cɔɔy. Cɔɔy in la liak in rɔɔdɛ ciɛ cɔɔy. Cɔɔy Riek Machar mɛ thilɛ rɛy rɛ thilɛ liak. Mi nhɔkɛ ni yɛn nɛy diaal ɛ ɣöö thilɛ rɛydɛ thilɛ liak. Nɛy ti kɔn la bikɛ la ɣöö ba division ba bi no̱o̱ŋ kɛn kɛ nɛy ti kɔn tɔ̱ pel yari. Thaban pel yar mä la ɣöö mä cɛ jɛ go̱o̱r la ɣöö cɛ min te nhiam mä cɛ jɛ go̱o̱r la bɛ bi go̱o̱r mi nan tekä community. Ɣän wur mɛ kɛ ɣöö I'm not a failure. Kä I was not even born to be a failure. Kɛ dɔ̱ŋ dee na yupä näk kɛ ŋaŋ nɔm kɛ kɔm inan te wur mi yɔal ɛ Michael Gai te thi̱n. Thaban Michael Gai speed Kuɛ pi̱i̱th kä jɛn kɔm inan. But kɛ ɣöö la bä gua̱n ŋaŋ nɔmɔ la ɣöö go̱o̱r ɣöö bä guic ɛ bɛ da̱a̱k bä dier mi yual kɛ history kɛ bɛ create gɔɔl. Den a jiök go̱o̱r ɛ ɛn kɔm inan. Den a jiök ɛ ɛn yaŋ a mac ɛ ga̱a̱c, ga̱a̱c mi keŋ a mac kɛ man ya puɔt ni yaŋ a dhal, caŋ a dhal ni ɣöö den a kɔn bi̱n i̱di. Taban in tɔ̱ kɛn kɔn la nuŋ kɛ dispute. Dispute nɛ ram inan yi leny, nɛ ram inan yi leny. Cieŋ jɛ leny ni ji̱ kä ŋäc yɛ power mi yɛ jiök ŋak ɛn wurɛ ban lät kɛl. Do it. What is wrong with it? Taban yɛ leny, but cɛ i̱ bi nyɔɔni kɛ jiök plan ɛn wurɛ ɛn ɛ dan ɛn mɛ yiëë mɛ tuat nɛ dan kɛ jɛ, yiëë mɛ dhian nɛ dan kɛ jɛ. Taban ci leny, but ɛn go̱o̱ri jɛ ɛn ma lät kɛl. And then do it. What make you not to do it? Mi la cɔal kɛ rukub ras. Taban ɛn cɛ wä lɔŋ ama ɛn bɛ päl wanɔ. Ɛn jiɔni kɔn gɔlan kɔn nuɔri. Gɔlan wuni, let us know mi nani lanɛ. Taban mi wanɛ wä lanɛ ti tɔkɛn, cikɛ gɔwä kɔn. Car an jɛ la car mi mɔ very wise, very open ideas. Kɛ very open kä ɣöö bi raan ni bɛ ŋɔani la ɣöö bɛ kɛ realize di rɛy tekädɛ. Ɛn mi nan I want to cut short, but ɛn mi yɛ wee ba kä community dan kɔn nuɔri. Thilɛ cut short rɛydɛ. My cut short ɛ jɛn ɣöö nɛmɛ mi wanɛ wä la̱th kä destination ɛ bɛ guut. Ɛn jɛn my real cut short ɛn ɛ yɛn ɔ. Taban ni kä dee wanɛ la ɣöö mëë ka̱n kɔn ɛ tuɔɔk dirɛ mi yual kɛ December 15 ɛ wur jäŋä. I never even come kä live video ni Kenya jeny. Ta̱a̱ kɛ nyin ɛ te la̱rä lan. Te never even have a link kɛ live video. Kä nɛnɛ ri kɔn yaŋ ɣä cɛ ba̱a̱ kä live video kɛ kɛ. Ca rɔ̱diɛn bar nowadays. Taban mi ba̱a̱ kä ji̱ la ɣöö ba̱a̱ kä ji̱ la ŋäcni yɛn ɣöö mission ɛ mission dä. Ba̱a̱ ni kɛ ciötdu a dil kädɛ nɛy tëë ba̱a̱ kä live video kɛ kɛ. Tämɛ yaat yɛn nyuɔ̱th la ja̱ŋ. Ɛn ni cɔal kɛ Peter Nin. Cɛ wä lan ja̱ŋ walɛ yɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th la ɣöö yɛ la ja̱ŋ. Taban cɛ dee mëë contribute kä ti kɔn la̱r kɛ Ga̱a̱c Bol. Tɛk mi la cɔal kɛ Nuuri mëëdan ca rɔ̱diɛn bar. Taban ɛn la ba̱a̱ kɛ reason. Kɔn nɛy dee ŋua̱ŋ ɛ kɛn ɛ bä cop kä live video mi cɔal kɛ Nuuri. Kɛnɛ mi cɔal kɛ Peter Nin. Ɛn tɛmɛ yi ca rɔ̱diɛn nyuɔ̱th ɛn ɣöö ci ran ɛ ja̱ŋ cikɛ disappear ni kä wur in cɔal kɛ Ga̱a̱c Bol. Kɔn kɛn nɛy dee kɔn la wa Ga̱a̱c Bol ba wä disturb kɛn. Mi bia liŋ ni gɔaa ni ɣöö mission dä ɛ mission mi la ɣöö la ŋa̱c kɛ mini ji̱kɛ. Mi yɛ wee ba duŋädu ŋa̱c kɛ mini ji̱kɛ. Mi gui yɛ la bä simple, I'm not a simple human being. La bä nuɔr mi diɛl mi nuɔr mi po mi la cɔal kɛ po. Nɛy tëë kɔn ɛ cuɔp a live video kɛ. Ɛ mi cɔal kɛ Nuuri kɛnɛ mi cɔal kɛ Peter Nin. Kä Peter Nin ɛn jɛn ɛn kɛn nyin kɛn yaw liŋ. Cɛ rɔr nyuɔth la ɣöö ni ja̱ŋ ɛn walɛ. Nuuri yiku disappear jɛn mëë la cɔl rɔɔdɛ Nuuri mëë la wä Ga̱a̱c Bol wɛy wä nyuɔn. Cɛ disappear for life. So thaban wec la tɛkɛ ji̱kɛ, wec la tɛkɛ ji̱kɛ. Mi yiɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th inan te ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Mi yi ji̱kɛ mi yiɛ ben thi̱n. It will be better than ɣöö bi disappear kɛ ci nyin ku ji̱kɛ cakɛ bi tolerate gaat nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛn guɛ̈r ba yɛ no̱o̱ŋ kä live video ni yɛn ɔ. Ram mi kɛn liŋ ni gɔaa. Live video Ga̱a̱c Bol la teni nath Nyaboth Col, nath Nyakueth Col ithin mëëdan. Kä la kua̱kɛ enjoy nyin kiɛn ëë kɔn ëë la latkɛ. But mëë yi Nuuri kɛnɛ mi cɔal kɛ Peter Nin. Mëë ya diɛn mɛ mathin. Cuɛ go̱r ni bä involve into it. So jɛn in nuŋ kä wä bä ben kä live video. Rather than that, I don't ben think a tɛmä la kuŋ a buɔth a riŋ kä my life. Ɛnɔ. Jɛn guɛr ba inan in bä päl inɔ, kä bɛ yu ba̱ny yɛ yɛn gaat wec Nuäär. Banɛ ta̱a̱dɛ banɛ lɛ cuɔp run. Kɛ mal Kuɔth, bia te mal. Kä mi tɛ ram i̱ ben kä live in tämɛ bä. Ma bä wä join and then kala bɛ yu join. Kɛ run is gonna be a Saturday. Ma la wä ba nyin wec ba kä lathin, bia te mal. Jɛn ɛn ki̱ny jany. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ. Yɛn ɛn te gui̱n mi nan. Kä min ram ma la wä cieŋ bɛ ji̱ at this time. Thank you.